tema wale ulionisanga. Ameuma ufano anoana mwanao Yesu lava oleana etema wale ulionisanga. Welcome you into the house of the Lord. We're gonna celebrate together in one love more. We're gonna sing, we're gonna dance, we're gonna clap our hands and glorify the Savior with all our strength. And how to worship with the precious standing next to Him. So when we get to heaven, that's what we're gonna do. Make a joy to know each and every one. The Father of power is the only one. There's no other one, no other one. You are holy. There's no other one, no other one. You are holy.
O le tamere tole mai su familu te ona tāna le tulai lima. Tani tulai lima o program le pionga loia partua ia lolua ia li o Linda Woodruff pe on masani ai. Ia piafi o sani tulai lima. Panga solo po ilo tātou proklame o le piafi lama o la sa. Ia po le asa po ia o pespenga o vi inga pa le nganga. Mai solo tātou vivi i pēr i le atua. Proklame pa le nganga po la sa. Se pa ia po i se teimi o le fiafi, ia an panga soro ai leo tātou proklame vivi inga no tātou atua. Ia, tāni tula e ono pe on silpia, be ala mani nei ala leo, pai mala wa al pringaro lo tātou atua. Pe an tāni tula e ono, tai o sauninga, sunga pai fi au mano lo ia pono pili to mata. Tai o sauninga, sunga pai fi au mano lo ia pono pili to mata, pe an tāni tula e ono. Ngā solo leo tātou proklame, hanga et fo i lea, I pespenga hea o le tātou proklame o asisinga I mōta ngāse ngāse le mamalo le atunu o lo whātau tolia I ngāse ngāse o le tino ea pepo e mō se amano tātou aso I fua mātango pia po lea tāne tu lai valu se il proklame toi whaolola le urua I lofa tāne tu lai iwa o tātou proklame man mano le upumoni e anga etu le tu lai sfuru tau longo atu tau lungai po leo stau tua le o na pātau waa I le ne po e fiafi o le fiafi o le sāsuru iwa I ulai lua ono e taritonu pa moe manuia mea oma e maise o le tufi tau whao tau mapapane nganga o le sā tātou te urufale lo na manu pa ia tātou tū fantasi o le tā po inga vivi impa manu I le lofa o le atua e me silio e ia sao ni alo to so fo mo tātou wola whano atu le nawa yaso mo na la singa e taritonu lava o au le tia lava mea umaleanga le lei mai o lo tātou tua ai wha malo wha malosi tāpo inga ia mano rofi le mu man fia o e fo I mai o umana e pese ave lau bi inga pese tau langa o bi inga ia mai wha ponga le mātango fia o fionga pa ia lo tātou tua o le sulu o tātou baia, mamlama o tātou wala tāpsai nai, lo tō soi fua mo tātou wola whaneanganga, whamalosia I e kānesia I pia, e ai mesfole au whangaruanga pa ia le atua, lo wa penana fōra wholaina o le tala le lei Jesu Keriso, whamalo whaaptai, I ia lo tātou atua, ia, I la tau lungo le ala, a wale whaunga ina telefoni na un whamanatu lava, ia lo whaitalia na mai soi fua mo lai taito, o tu o lalo, ia wa lava le pui a saonga le muanga I mauta malawa le aini whaalabilave nei vai tā o tau sanga ia mese o taimi malava tele o whaalabilave e ta talo tātou I manuia lofa mai le ni ia e whata mala tātou tā alo telefoni e le kia le o I mōri tuli lo sao ia le pauta uta le lei saonga le mu I mauta malawa ia mi ia no tātou tua ta I malama I whaedo le awana I leise silunga tu la pono e se le mana ia e te malanga fia tau no fi le mo I maoto malawa o le matua mana ia lava ia ma e fia ma vi le tua saunga le mura whainga malanga ia la tau foi niso e kare sia wanga e toi whaai usauningo ne aso wha mano losi ia e leo toi foi ai umata po inga le fiafio niso e kare sia tasi le sauninga wha vanga le fiafi ia le o por silfia tele o la lai tonu so se kare sia malanto fontanga fa vanga le fiafi matango fiele na ia vavena o le fale ia o au tai auto e fo nei tamaiti I lato wa o onga manuia to e fo I o alon fa no le tonu fa manuia le lita tonu sa to mo se mano longa fi le mu mar fia tele ni meno I tau mai o to ia me so to lalo ma tu musu atu na I o to matua ia mtata no atu ia me so la fa so ni si mesa ele fia manga wata o te at ia le la fo I male matango fio le ri ia ua an SMS a fa pe na on fa lo fesasi ai o langona ya le na o mana e tala no e lo te mama lo tina e o fa manuia te fo I lo te mama lo tina me se o matua to e fo I manuia ya onga e matua le ngana tau tala le ngana fa lo le si me lungo fa lo ya le ngana no mana tasili nan so I fo e ai to matua mola e taito ya aua ne ngalo ngoto I to loto tamam taine lumanai a po ni ngā luenga bāla aule ni ngā lue ia wai fia mwhaina e tau tala I ngāna lua ia msanga bi ia I pelo tātou tua whatalo pātou le atoro tātou tunu mai lama I maunga maulunga pa ia se o pito titi tā rofa lama ia tunu mau ma lole
Pāti mai i atunu mao tari e ino tautua le Radio Samoa su lima e batoru a mo tautua mo e fitu asa vai aso lua sulfai tu la poro me vatara pāti i atunu e mao so se mo tanga sanga se mo to malau a lofa te le atu. Patala pātu le programa le tautua le Radio Samoa so se mo tanga sanga se tau lea whala whalepu mapu si o tō panga malo le tonu e a lofa te le atu o lo talo pea au si le fia le li. Lau au ngangi atu e tangi atu e fia maua lana wha mano longa e pa i atu pa iane pa ifo maua le malosi tātou te au ngā mo ia malon pin ngano nia le li. Ea, me so lantou tuli whansalanga e le ngano o tau. Aua nei whapea o mato wha ngano o tau le hai. Tātou umana mani weke riso. Ai lofa te le atu. Au lava e mo wha lupe o nau mati e ane loto. Tuli wha maoni o tau whansalanga. Tari tono le naitu umusu le nganga pa ia o le li. Lo a whine po i mai. Lo a tali po i mai. La ele mātango fio le lanolangi. Mau ai lo soifua. A lofa te le atu mo i lato o tuli whansalanga. Ia, babe mai se lau fie. Ia, tātou whenua i le lofa maranga leo lo tātou tua. O le tautua pāua o le Radio Samoa su lima. Eva toru a mo, maru me lute on tāra re tu lai lima tātou se e por kamel loia, pa tala batu lunga le apia poringa ia sina leo ma se ona tau ati nā, ia lo salia o lo maputa mai Allen Bay, le lau mua Wellingtone, a lofa tene atu, lofa ati nā pa aptai. Leu sa papo wina tani elu, ma partua ma no whalo, a lofa atu lo maputa mai i o tara, tai tonu sa pena lava i sa uninga ne aso, ia pa pena po ia a foa mataio, ia alofa te le atu fo mātaio manuia fo le ne fiafi ia maise fo ia o le anga e te fo nisi fa ai usau ninga o le ne fiafi fa mnia le atua ia manuia lungo ala tau tai e sui o tau sa avelo wola i aonga.
Lo mātou ta mai o le langi. Se po mani o le kane sia pa po tonga ke sanga Marek Samoa ma le whioanga o whanga i tua. Ina ua te ulai maritansa o taimi 5 ma le minutu wa te aile te ulai 5. Ia le po ua taunu ma le saa o le pionga le paritua loia. Le ulua ia li o Linda Woodruff pe on sirpia le mano le tahato tunuu. Ia walama le mapor klame pe on whafonga le mano le tahato tunuu. Ia lawa nupai atu le whaatunuina e le mapor klame pa ia maurungo le tunuu. Le matango fie o le taha fio i umaya matu lei lalo me tau na tato malama mai. E whaapatai le atua maula no le loia whaamatala mai po nisi me le o iari sirpia. Ia matato whaamau mawina ia walama le alu luma aone o tato whaalua fisasi. Ia mesa o tinga ina e po e tutongi tupe. Ia tato malama lama i tūranga mata upu. Le alama e whaamalama me le pionga loia ia o Linda ia fiafi o sape apa i tūla o matuate le lava lea mo i tato. Ia e le whaatunuina lava le malo i tato tunu. Ia le lava le whaimatu istusi. Ia manatua me uma ina i tato sama bali ai. Ia oni o tato sea i le ala e a matato mo al whano noa. Me e whatau paare au ona e whai mawhong wha leo le pōrenga le Radio Samoa. Le ato le atunu le upingana venga tuto pia le atua. Ia mātou te whata alofa mo whorofa mpata arapatu la whionga le paritua loia lulua i alii o Linda Woodruff mā nole so i fua manuia. Mā nole whelau pāpatoi ona o whaamanoa pelo taimi i a fiafi o Samoa tātou tunu. Whata arapatu le ngang whaanono. Patalo fatu la wa fionga taito. Patalo fatu fo le paia mal malwol tato wa fa fonga le ne fiafi. E tau te vi ia le tato tama o langi ona olana pule fa so i po malano pui puinga. O tato to e maua i fo le ne ia vanoa. Tato te fitu fa iai e mo i lava e tau te le o va ai fa le tino po a fatas faltino ai fa sai fo ile tu ile nei nei ava no manei fa manuianga wa mawai ia le tio fo i tato Radio Samoa in fa pe fo la fionga taito mala fo tau tua e o la vai mai se la vai le sai le tele o tiute i fa le lotu ma me fa pe fa tai fa manuia pe le tu la fionga fo fale tua ia male a inga i me umo whaia. Whaktai le tua ona e ui po ilapa wa manu luma le tau. Ia ai whaktai o lo tato ma wa pele ma lofi male manuia i lona lofa. Ia o le tato po kalame le a fefina e peilapa na e tawa e vave lava po ia e a whaitula. Ai fa manato tu lava o le mapol kalame foi malefia nga taito ma tele fa tu no le pa ia mal Samoa ai o le te so ania tu lava ma le fa o ai no taleni na mai leli I me o tupu mai e so ania tu ai si o tato watu no ma le nganga fa alo lava fa pe a tonu lava ma wai se so ani ia mal tato manuia lau tele le ngata I le tato community out tonu tato a inga I whanau ia whape foi whanau ma tato a inga mātua wa mātutua po o le mea te talanoina o mea ia tau maitanga ma le health o tato
ngase al tino fua ioi Ia. soi fua maloloina ma ngase o tino Ia la. awai o le tele o tangata o tato ele o maua ia ni e o atu mawhai mai whamolmole ele I lo e la toni mea o lo tonu o la tino na whai e ni tonga piti e fo mai Ia. ia mani mea la na e whai mai ai ia o le la tau tali tonunga o le tali tonunga o la tau o mea ia sa tu e fo mai tonu o la tino male ave e seina o mea na o tupu e ni whaalave lave wa ioi wa mawai ni la tau mai tanga me whapena ia na o atula e leo ni me whaingo fie whaalo ia na mata upu a wai tele lava o tātou tangata e o atu e le ni pepa fo ie a watu whapea ia o pepa ia o ni tusi na mato tusi ai lalo ia me na tutupu po le ale le tala mai el fo mai ia po se pepa fo ia le fo mai na au mai me whapena ia po ni me fo ia o ni vai ia tu lau lava fuala au ia o ngoio fuala au na mai fo mai fatunu mai man tua le lo ia le o se fo mai ole tulanga o lai tate ia o lo tatau mawhai e te sosani mai ini me susulu o tuai o tātou tangata Ia la ma. sa iai fo I se tamai tai wa whai sina leva nei wa sa sulu atu o se men tulo lava na tupu ilona nifo ia ai te iwa maua atu te iwa latu sa o ta mawhai lava ai maua ane moni lava e sa tu se po mai ia me tonu lona lona ngutu nga lai ona tinga ina ia na manui foi la ta mawhai o le meu te fia whapea tua I tātou tangata e iele tu la fono e se le fisosoani I tātou me malava pale mai ma me e a whaina I tātou tino mani mai tanga me whapena o tu la fono le ta o le Health and Disability Commissioner Code of Health Disability Commissioner's Rights ma le regulation o tu la fono na pasi el tasiva I baono tu la fono na New Zealand Ia la ma. tu la fono na e mawhai ai ona e fisilingia o tu la fono pola na o te o tu lo tatu tangata pe ia te leo tatu tangata pe sa o tala ia whai atu ia ta ita Oni lava ia. e pe lava e o atu mawhai mai ia e le ta ua mai lava le fo mai le mele tupu ia te au a whai fo lana whai se ta o tonga ia o isi e whai mai ia le ta ua mai lava le fo mai ia te o le tu tonu mele ai o male alan tu wai tu tonu mai o se me te tawon tu a mai papu fo lea pe a umale le au ngau le mena ioi na tu wai tu tonu wa o le whala vela o me whapene o te le pia lava e whai ai tate tau mawhai lava o lota lofa whal tangata pe a susulu atu o tilo atu o lo a whaina ma tinga mai ai me o tinga ai Ia la ma. ia o mela o le tula fono le o atu le Health Disability Commissioner's Code of Health e se le ngā wā e ta umai ai la luina le tato wa ya tau Ia. e te tau lea ya tau e te tau wai ona ta umai tangata la e paia ia tonga fitinga o tato tangata ia fo mai ma tangata o lo fea ngai ai I fale mai ia mea umai ta mai ai pangalea o te lofo I e awa ia ma au tau tala sa o lumo leli o le tele lava o isi me e mai pepa fo mai o la sa fa matala I o tatu tangata ai pe ele o fa ta wa ina I tatu tangata le fa longo I lai fai mai e fo mai ma fa mai ia o le isi me e se le ta ua taito o le tele fo I tangata pe o le fa mai o le tiute o la to o le ta fo le o le address o le me no fo ai ma ta iai ni me a mai iai tu singa le fa mai ma le fo mai le tele la a fe sui ai ia me no fo ai ele o ta ua ele o to e vili le fa mai pe tu si le fa mai o la wa fa tuanga
e vili le fale mai maalu ma se tusinga ilalo pe ave meli pe momoli e se tusi a lai tusi ilalo le ia swinga o le meno no foai awa o le tele o me fo e fainga talava ele fa pena ni na yaso o le tital noi I matau po fainga talava I me tau le tato malosi me faletino le health o le mela le taua o le tele o e tato tangata nei tatu tau mawhaila vai wha umalato mata upu ai tate le ilita o me ta o ta o foi o whaaina ai o lato ola ai whai mai lato ia o mea ia sa whaile ta o tonga o te leiloa lava po o le ale me na laina whaile ta o tonga mua o te leiloa po o ame na tu I tono o lo tino fo mai o te leiloa po le ame pena to te tauna a mai nei me fafo a te leiloa po a pena te tauna a mai ai fafo Moni lava o te leiloa la awa ele tatele iai le taimi na whai umai nei mea e paulalo fa moe pe a watu tanga te pia mo so sani fa pene wai o atu lava o le tele o lo ia palangi e va ai ala to le ACC le accident compensation fo le matu wai fo mai fa mai ia o le mele o le mele le sa o le injury po le me wa tupu se me o fa pe o tipi pe se me se na pa ile fo mai tonu tangata ai le mena lai mana o tatu tangata tele no atu le fia mau o se kiua po se fia mau o se afoi o se tonga fitinga o le mea lai safai le fala vela ele mau se tonga fitinga pe ata le ilo pe ale avatuani pe patate ilo ai po le atonu lava mea lai fai mai ai telo tatu tangata o atu ele ni pepa ele ni na fa matalanga lava ai tata fa lungo fu fa matalanga e yai lava me tate ilo lai ele o sao o ese mai ono lo tai lo fo il tu la fono matuinga me tate ilo fo ita ilo talu le fo mai o le mela le o te fa pe to ya le ta polkala me nei taito o te fa to ina lava le telo pa ia mal malu tato watunu a fai se ma etanga o sisi a fai se tangata matua ele ngata ele o tangata le mai ata te fa to ina lava fa nau ma la to o lo va ia se matua e tu si malava ila lo me na fai tu si la lo aso fele fo mai no iai o ile ngol fo mai o le ale fatonunga mai fo mai o le ale tala na fa fo mai o le ale fatonunga na au mai o a vai na au mai o me fa pena e sili o tato wola e moni e moa o tupe matai mi e to e moa ai le to e moa tato wola pe a fa le tonu i me fa pe o le tonu foi la e te tau lava ai ahe lava se tala mai e fo mai mantua o fo mai o le tele lava ele o ni fo mai sa moe o iai o tangata Moni lava e o ni fo mai po inkia po inkia tunu o fo mai inkia sainga palangi palangi ia na fai atu le o le tele o tatunganga tulo wa e lue le ulu ma fai ia anana yes ma io iai fa palangi ai reo malama me lai fai mai ia mai se selo mar pola au io e o la atu mai foala au ia wale e tau lava na fisili ai o la tonu lava o la me lava na fai ia o la fo mai o fisili ai o le a tonu lava le foala au le fa molmole ai mai sa pe a telen foala au e mai na fai la ia ele a faina o le fa po le limone foala o le tai au o le ale me le ia nei foala au ele si awala faina o faia se fa le tonu ni me ai po se a fai ni exercise po ie fa malostino mani me fa pena so ani e tipia lalo nei me o te fisingia me fa pena ia e atala fo mai me fa Pai mai ia faftai ile li o la tala moni la vala si letua
o le taimi nei ua matua ila i titi lava fuala o te inuina i vai o le fai mai o fo mai e sele le o lo vainga o lava so fo ma lo ina ele ngata i lo fisiliatu ma lo le o me la tupu ai papenga foi ia o me ai tu lo lava o te pisini ia lava po atu inga me ai te tau ele palingi mo le so fo maloloina oi ia o fo ila ia atale fo mai ela titi stama fo mai le wo suiela fo mai wolita ai pai mai ia ele fo ila ofisili o te malmala mai fo ia o mo tanga fa malmala me ia tanga ai mana ia fo ia lo no venga eta ule papalangi it's a win-win situation o la wa malo ai fo mo fo le man me fo mai ia mana nga mo wal man me ia te o la vale mai te tau la ban fa ia fesili ia matusi umai lalo nei me o te fau tu aina lava waile ele oni mea ia masani tatou na faina o bola e fo ia o fatu ia ke le vai sa tusi lalo e lutina po o grandmother ia me fa pene pe ao ini fo e fale mai e pe ia a ve al tatou fa moe alo ia i fo mai matangata fo ia fa pe ia o le tatou fo mai e loa me la pai e moni al na tal tununga o le tonu e o le fo mai fo ia o le tangata ola moni le e lo fo ia fo mai so ani ia pe atatu fetu fa i ma fo mai ia matu ia i tonu lava me ia tupu i tatu malama ia malama i fa malama le fo mai ia ona fa malama mai fo le fo mai o te le alu lava i fo mai malanga fa pe fo mai la te lo o mai fa mon mole o te le fa pe fo ia to o mai ia ta o lo ia fa pe o te fai atu o le lo ia o te ilo me male ai o te manatua o te ilo la o tatu malava o tangata ola ia lava taimi ngalo i fo isi me ai lava ia taimi e saulo se tala o e nai tal noa mai ia na mawai fo le se manatu lele le fautuanga na tu singa i lalo tatu o meetings po tal noanga mal fo e matua i manuia i lava ia tatu soifua maloloina ia mafesilingia manatua a fesili fo mai o le ia la wai at tau la tula fono e ia la wai at tau lau right as a human being pole me ole te tawa fa popule human rights ia ai ole ola wai at tau le na te pesilingia ai me ma au mai awa o fesili ona olo fia maua ole se tonga fiti malama le ai ma e lo o nei tonga fitinga e afu e fesoso ani lo wola vai manatua e pe lava ia mea fo mai o me fo ia lo ia ele ai lava se tali e tasi e afu i mo ele ai e fe ele papalangi fa pe nothing fits not one thing fits all ele tasi se tali e mawa umai ama manuia umai tato awai ese o tato tino ese ia tato tau maftanga ese me o tato mawai tu e fo io tato toto e fo mai e mawale e mawalunga ia toto isi ai maulalo isi na me fa pena ia ole mela na a fa me fo mai o mele tau na fai fesili lo a mai lo fo ila le a sisele fo mai awone I matamuli e fa mole sisela lo tala na fai mai ai ala no fai atu se ono mele tasi lua tolu ele fa pela o la te fai ai ono e a fo o lo fia poto po tu lo lava polo walu e a fo polo finau ile fo mai ai le ai o le meta taule na a u lima fa tasi tangata to luo so soani lesi e mo e pei fo la volta por calamite e matua e tele la val manuia ala fa tuanga lana a fai ele o masani o tato tangata e tusi lalo ia taimi
ma le o ai le fo mai na o iai o le ale mai na lai o no le fo mai o le ale tala na fa le fo mai tala oe o le a se fautuanga mai le fo mai so oi loa o ala vaina mai le fo mai ma fatu nunga uma tu si lalo no vai o le tele na o mea e tupu i tatu tangata o isi fo mai ia mantua fo mai tangata pisi e ngalo ia la to le pe se ia ona na mai se fatonunga a mai la se fatonunga e te loa oi o vai na o inua mo le ia e tinga elo ulu pe a le tawon to inuina na e taula ia le fo mai o na me uma e yelo waya taula lo tula fo e fa ai lo tula ai mai sela e tele tula fo no e a fo e fa nga ai e tasila bal tula fo no e silinta o wa ulava fa tuanga le fi nei o le health and disability le code of health na le tsawa e mana ya le manuia o le si mea ele ngata lai ele fa sawa yo me tawona ona fai i mo lo soi fu ma loloina ai ni si me tupu ai luma bata te le lo ala me tupu ia ala e te alu le si fo mai pe te alu le fale mai bo te iwa o tupu fale velabe to tupu mai ave o le fo le fale mai na e pisilingi alola o isi fo mai la me o tupu ai si me tupu iau e fai ngofia la val faali e o fas pepa o le pepa lai tu si ai la lo me ma sona lo le fo mai ona manui ai la ia a fai fo e mo e ma fai ona fai ta mai ti ma tangata nei ya so ilungo o le telefoni e tu si ai la lo me fapia ala ta ita fa tuanga e ata to matua o le tu si la lo le pepa e sili la le tu si e ta wa ioe tu po ko fa la vela e ata to matua ala e lo e ta to fa fa na le mela tu fa ye va le apila le po tu lai fe na lo le ta mai ti ta ya mai lo la ba a fesili o la wa ya ta le nai la lo tu la fono ai ala ne e fai ona o lo so i fu ma lo ina ma lo ta mo fai e ma wa le o la umi a wasi au fa na ma so wa inga ia ma ta mo fai a to e alu ai fai se si swinga to alu se fu mai o lai ma ma to ai manino le me ave le fu mai ai awale le tu si ela ai o foi tu wai le fo mai pe tu wai lo ia pe tu wai le sangata o le ola le mawani le pe ana tu inga wa te la bona sa no foi taito e tele tu pe alwai tele te alwai fatamana tato fatamana ia e matwa ile nga ele ilo wa wi lo pe ilo taita nga ma le vai fo inga luenga mfatuanga mai leli ele oni meta ua mani mele le nei tau te otu i fuali stangata pe moni lama ua se ola ele meta tu wa i fuai na i stangata pe fai o ela te loa ta tau lava ona e fai fa onga lo o e foi taleni tu si le mai lalo nei me a tato suila to langa fa penei ele ngata le manuia yo a le manuia fo yo tangata lai e te sulu iai moni fa tuanga ma me fa penei a wa a se tu fai ele tu sala ba pele le tato a ngana ingilisi pe le fo i tau ele tato ni fo mai pe fo ita na o te tau atua ai fa ngala o talini o te tau tala ele fo mai ia o lewa o loa lava i nei vai tau leo ngate leo mea ia o te tau mawhai lava ue whai i lo wola le nei vai tau ia ma lota soifua ma lolo ina o la ta whautuanga fo ilala na ai ona o le utulanga whalo ia o te whai etuai e te le lava ia tatou tangata i lalo tulafono ia ma le ia lalo tulafono le te tau le health and disability i lalo
iai fo I lava la I lalo le tulafono iai lava le right to fully informed. Yeah. O le right to be fully informed. O le ai atu tauna o tatu tangata. Iai le tiu o fo mai ma tangata o mai fale mai. E ta oha ili mai. Ia mea ia fai mga ruenga. Ai fo I lava fo mai. Iai fo mai intia, fo mai fisaina. Moni lava. Ma ese fo ia tunu o mai ai. Ese fo la to mal malama anga I fale mai la o mai ai. Ia ai awata te tilo le ese nga. Ai tatu tilo o le atonu me manuia ai ya. Moni lava. Le mai. O le ale me le o te pai ai fo mai so ani mai. Ai fo la se me fa mai ele fo mai. Failo iai fa molo tele o malama o le atonu le o le vai o le ale mele le fai o le vai le male ma isi me o te fa ngaina te tawon fa ia wa ata fisili fa pena lo fo mai fa pe oi sorry wa ngalo ia ta o ele tu so fala au le male fala awa ia mtato mai le la wa manuia ai atu e tupu mai si fa mai alai la lo uma tu tau I whanau. Le mea la iei le api la tu si mai la no mea ia na tato I lo ai la ia le mea sile on tawa e le ai si mawhai o na whape atu ia tato a tu sape e whape atu le ai e le tstauna e fisingia le mea na le ai na ona tawa iei la lo tu la fono la wai atu tau o te whai atu ai fisili nei mai tawa ia se a o ia lo wola ia malo si foi ia boy wo uma foi le ta a fai tu la va ver kai bia tu alava ia le ia tau and you're right to be fully informed ia ngale tau lava ona tau mai fo mai me le fai ma fa ai mai se lava pe a fai ni ta otonga Fesili uma po le ale alo tonga o le ale me o ieni me tu tonu o lo tino pe a fai tonga ieni me tonu to a vese na me pe a fai mai ioe ia o a fe a vese wa lo iei tatu tanga to lo ieni fa le tonu talo me fa pena tatu iei tonu tatu o tino ieni me na fa nga fo mai fa iei tonga ngalo na vese fa fo pe na ala na tu tonu ma fai fa mai fo mai langa taunu tu tonu e tau fiai tu lo lava ia le toto ma me fa pena ia ai tau lava fa man balam ia mana tua ia to wa ia tau lalo tu la ni sila e fisilingi ai nei me uma ai lava la se fa le tonu ma se me fa le e manino ia o tō por kala me fa mole fa so taile fionga tai to vai a tonu fo e uma le tio alu sa unilana fa fo mai tai lava le ai sili lava tato fitu fa me awa le ole una lava ta por kala me ole to mo fai e so ani e manuia tato ia tato malawa tangata po fea lava o mai mai se lava tangata si o tato watuno ai mai se lava tato mat tuana ola mai a inga na olo pe fo si o taita a inga e tatele I fa longo lava lo tina po lo tama po o fa pe tu si la non me fa pe nei ia ai sa fa tai e lua fo mai le a inga sa masani lava na matu susulu ia ma ma fisili ia I meto so fu ma lolo ine sa mo ia pe ia se fisili taito ono bo ma o ngona lambo le nga fa tai ele fa po maro ta to tu marino me ase por kla me mata ngo fiele bo to e mai ua tupu ma ua tupu fo ia tu lang fa pe mo le abc fala au ai le sia kinda le ua to fa manatu mai sa mo le tu pele ta ua e ta ua tele mo le tapo check fo le o mai se o tama se o tina e ava mana tu fo ia fala le antibiotic e le lo e fa pe lima ia e se senga e le tai me sa wala e ke mama e kwa kasi a ke wo o le skai vi wo sui mai a le te do silfia a pai wo e si la tu o le afine o le telefo le wo sui mai
tāua tele pe ona saunoa ia tāua tele morfisili tāua tele morfisili malamala mai lau ke ua sui ma le whalao na iho mātua ia ele o iesi po le ale reason po lele ua sui mai ai malanga palo it's worth it po lele mo tātou along whanau o lo o ngāpa ma na iho tātou tua a na ua tupu pea tele po le seseo whalao na le pata mana o tātou ia me se lava alam whanau. O linda whaptai tele lava nefia fi vele whatau wale o ona whai maponga tau mori la tau lea tunu lea whenga wenga tutopi o lo tatalo po i mo luanga wenga ma no whano. Ia alofa le li mo pele loto matala me alofa le li o tufa mo tātou ia tātou whai ia mo lona bi inga me o ma tātou whai au ia tātou ia mori atu so i fua manuia o lea tunu lea whenga wenga tutopi ia le tau tua le radio sa mo le nava yaso ia la va pena punta to ma puta i lungo pe mo ngano e ala po le lua tau tua e pa mal lamba o tu la pono program pa te le lava mata ngo fie le mano ta to no telefone feedback mai ia o tau fio fila vai la to me CDI ia mo nga i lunga e te me tupu mai ala fa mau mau le api ia pa mnia le ne pia pin pontanga to le ba ya so mo ia file mo le ia ta to pe lo ai ile vai aspo de lo fore la foto sau no anga mo tau ma vai maranga fa lolo le lo ia Ia, whaftai lo wa whiunga teito, whaftai foi i la tō o lo whawhunga mai i tātou pulkalame. Ia tātou tūpe le li o tātou wola, ma sōtani mai pēr tātou tamā o langi, tātou tālo sanga. Ia, ma wala tātou o langa whetū whai, ma whesosoani leisi, ma whapea o na whaonga pei lava, o na whaonga ai tāleni o maua ma le whionga taito fisosoani atua i mea nei tate i loa o le tutupu ai i a whalabelabe ma me e whale tonu ai o tātou tangata ai mai se lawe tātou tangata mātutua e o saunoa taito o le ala lava le nata te nane lava e pisi mai ai isi tiu te tau mawhai lava e whai nei por kalame atonu lava e manuia msosoani e mai se o tātou tangata mātua awa ia ele mai ele li nei taleni na msu ai un tupe ma maulanga mo e mana mi tupe yo lai te mai ti ma to mo ke si no me fa pene ia a taleni te tau lava na tu fa e so ani ele stanga tola ia lo fa le tu e te pela fianga tai to fa pena le tio ia ma le pa ia malu sunga fa penga ia marta to au fa funga le ni ia pa ia tātou bola ma o poni tātou long tutu pa ia ma awa lo fa te tātou tue te ilu ai ia pa ia spau ia o taimi nei ia pa tai lo fiunga tai te fa manuia le tua ta te ilu ai ia pa ia spau ia manuia lava le afiapi pena fo i le roa le pa soifua ia pa soifua lo fa tu soifua o le whionga partua, le urua ia li o Linda Woodruff, pe o na whāponga mano tātua tunu, a pai tu lalan por kalame, mātungo fie, ia o te ele whātonuina mano tātua tunu, a o ngāni sam taupu, le lama wha mau lalo ia ngā iluma o me tupu mai, ia whapena lama ala ua, o si le fia mano tātua tunu, tu langa e wia, ai le lomala au le oru tasi fitu ono lua, fitu lua tolu, o le numera wha mau lalo, o Linda, Oro tasi fitu ono lua fitu lua tolu ka kasi o le alofa oro tasi fitu ono lua fitu lua tolu tala no iai te le i su atu i ope te anga atu le ofisa o la ua i tai le tau langa pa tau i au kelani i lau fautuanga tala no am wha amalma lama ia ai te le i anga iai ona mawai leo lau wha i unga mawai lau wha i unga le wha amalma menyo al porklame ia ai te le i anga i atu e po le te rua whaapsanga i tai le ofisa lo ia o Collins ma le whaitua ia le urua ia lii ia se whautuanga nā te tō ma le maro tātou tunu tala noi lunga le telefoni o rua tāsi pito no lua pito rua tolu wha malama lau porklame po ani se mta upu ia na e malama i lea ai te li ia ngai whaise lua whaapsanga inga ia mtala noa ia ni whautuanga la vato loia lua su lua bidu te ona tāle o le tulai ono tāle ono tātou sauri ngā rotu
o le tai ho sauninga sunga le pe au manolo ia pono pili so mata pe a tane tu lai ono pa talabati a poa ma tai o mara inga ano fai ia manolo fa manosi ta po inga neso fa po ina ta nielu mara inga no patu uproot EP 5CB uproot kalo pai o mele pe nga ka ulanga pe nga ile lotu por ngai penga venga ya lo patu David Lau Pepe ia pātai mātango pievi inga o reani moni lama a loto i ma launga i vi inga o lo tātou tua. Ele pese launga le pese a i lo tātou tua. Ea tāne tu lai ono. Ea tātou se ele tātou saulinga loto mana nganga wha. Loalo mundia le piafi maro le tātou tuno whatalo pātu. Ele se mātou tatai pese. Talenga le alani anau hatala le mā. Ia mānol malanga manuia. Langa tu Samoa ni se fofuanga le ainga ya le auto taliu mai ya tato fe no le manuia pe manuia sa tato SSI ya la utalainga le lali no tala va ya tai pese ngana mako o pai pese e faka sai wiri lo fateleatu ya awar kangi pa mo o lo usofono ya tausi por tua ya male a fine ya sia ya masela ator tato sunga fono na yo tato matua pa le nganga ya pulenga mtanga luenga manatua la talo le bas fai u de la savania o le fono o lo usuia tono le mai tele kana na fo le e faka asa ya manuia le pontang Pautai Rachel Sifa, alo maputa mai marainga i Point England, pautai alo lama. Palena
Tamai mamoe Lena wafasia Mo oe moa ule tangata Lona toto ua masaa Whaalongo ia ilana upu Enei ua taunu Yesu la ua la pai mata ulanga yaso umalama E moli alo usuafa ilanu mangangana Se ia ota ua tulo ua lofa na e maliwai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai Oko itai le vaainga le ie uasae luaina Ua mabai bai papa Tunga mau ua matala Luluina le ele ele Paola ina ile topa tele Ua tau tino le tangata O le alo o lea tua lava Yesu la ua la fai mata ulanga yaso malama E moli alo usuafa ilanu mangangana Se ia otaku atulo ua lofa na e maliwai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai Yesu lo ua la pai mata ulanga yaso malama E moli alo usuapa ilanu mangangana Se ia ota ua tulo ua loma na e maliwai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai
ia wa tali tono e la mato upu si fo mani le kanesia mezo tesi mai bona biu ne vai nga fo de fiafi ina ua tu la merita tu taimi le ta ton la male tu la e ono ya le wa ta ben mai sunga pe pe amano lo ya pon pili to mata ya wa la male ta po inga le tu no ele ne po fiafi si mai ala pa ponga samo tu mai se tatu tapo ya tu ile tu langi umai. Eu tau hala lang atu I le tua. Eu tau pipese atu I lona suafa mamalu. E mamalu I atu tau lona viinga. Eu tau fai atu I le tua. E matua matautia oe iau ngaruenga. Si o tatu te talo. Lo matu ta mapa iai. Lo matu o tua whaavavau lau fia. Matu te alalanga. Leau mre po I ovi inga. O matu te tonu fo I le li. E whaafafonga. Mai si le fia o matu mana onga mram. O matu whaalata la tatu o luma I le neitu la fiafi. Ala le matu sa ningo le tapo inga I lau fia. Le li. Atasi mai to ia I matu umai lo wanganga pai. E maua I matu le nganga o tapu ai. Matu te tapu ai atrai lau fio I le nganga malfa maoni. Ina iei watu me umai lo lava vi inga le tama. Suafa Yesu matu te talo tuene. Amen. Si tatu whanau longo ini se upu mai le whiong pa ia le tua e te teina iai le tātou tauningo le nei tu la fiafi. O whiwhilia lea mai le tusi nga lia maa reko ilon tau pue wha. Tātou whai tau mai le whai upu e tau se fulman lima se whangata mai le whaasu matasi. A reko ilon tau pue wha o tau su lima whangata mai le whaasu matasi. Whaafonga mai whaitawina o whiong pa ia lo tātou tua. O lea la vaso, wo I le afiafi. Ona wheta lai atu leo ia ia te I lātou. Ina tātou o tu ia I le tasi tu. O lātou tu o le motu tangata. O le vaa o ia. O le lātou a vea loa leo ia. O whatasi fo I mai ia isi vaa iti. Ona tō mai leo le wha. Ona tangi te le lava. Na fati mai ai leo peau I te tonu le waa ua tumuai. Au ia, sai I tau muli, o tō whai la lunga. O na latu whawhangu lea ia te ia, mwhai mai ia te ia. Lea awa oe, e te le manatu mai ea ia te I mātou a whanu. Tu lai leo ia, mana wau atu I le matangi, o whetare te fo I le vai. Whalo longo ia. Ina maluia.
ona mate lea o le matangi i le umatua malu. Peta la e tulo ia te ilato. Se ale mea tau te whewhia i whapea. Se ale mea tau te le whaatua tua mai ai. Ona matua mata tau lava lea o ilato. Ma whetau tatala i ilato. O ai lava le nei. Ina wausu stai lava le matangi. Ma le vai ia te. Ia whamanuia le tua. I lau tau whaafonga ma le tātou whaanongolongo. Ia nā whionga pa ia wheta lai mai. Ia te io le tua e ou le mana umalava le malosi. Ma le pa ia umalava ia te ia le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. A mata tu nei matai o lava i le whaavavau whaavavau. Amen. Si o tātou vi fo matatalo. Le tua pa iai. Le tua whaavavau lau fio. O le tupu ma le li o li. E au ngā tupulanga lau pule. Si le se fo i au ngā ruenga mamana. E pei o na tala mai le langi lo mamalu. Ma whaadia fo i le vane munimo ngā ruenga au au. E le fo se mea o le langi ma le langi. E le whaadia ai lo matautia ma lo si ese le toma. Wana e whaia mea uma. I lo mata i sau. A tō mal tangata o e wha siesirina iau ngā ruenga umara. Me tū fōi le pule ia te ia e tau sia ma leo i lau fōwhanga. Ina ia wha fōi atu ai pēr le viinga i lo swafa e leo noa. O e tō fia i mātou umalawa le tamā. E ia mātou whaitau langa i lau fio i viinga. I mātou tau watu lo swafa me mamalu me e pa ia vi inga umalawa o mātou whaia i le neo langa. I le nganga ma le whamaoni. O ai pa ia ma mamalu o e le tamā. I le ma Yesu Kiriso lo o le pele. Ina ia whatu mawina i pēa. Ia te mātou le mawhitanga lilo ma lo lava nganga pa ia. Le na ia wina mai e whai mo mātou wheso san sili. Whaktai ono le nei. Ngā ruenga roa ngang pa ia o mawhai e fōi o na mātou tue maua le nei awe noa. Whaktai o no le whātu mawina pēa o roa lofa ia te i mātou. E ala i roa nganga e whātontonu wholau i la mātou sāwaringa nei. Wā ronga lue ailo o fio i te tonu ia te i mātou. Ina i mātou lotu atu i mea uma i te whina ngalu mali ai. Me i mātou ngalu lue ai. Whaktai whisua swane mai te mā. Pamarasi mai a te i mātou. I teimi mātou te vai ai. Ma teimi mātou te le mautonu ai. Ai mese te apopo ngā tia i mātou. Wale ene tu mau e pēr ma soro lei e pē aso le lei pē ao mai. Ai whape fōi o nō mai ei a tō māso leanga. Ti ngā ma mātianga whengai mai mātou. Ale mauti noa o loa whio ai te tonu ia te mātou. Mātou te māwhana whana ai le te mā. Maloto te tele ai. Whaktai mōre nei fōi awa noa o mātou tue maua. Mātou te tāpua ai. Masi whātasi atu ai i lawa whio le vi inga ma le whamanua. E ala i mātou tāpua inga nei. O awa noa o mātou maua. Tāpua i whātasi atu ai. Mai o mātou mātua o tua asin sina whapefo i lato uma. O le mawhai o na maua le marosi. A wai atua i sa ninga matapo ingo le ne yasu. Ai maise o tua ai te tonu o whali o tangata mātutua. O lato foi o e o le mawhai o na o lo mawhai o na whaarongo longo mai maotanga singase malito ese. E o tu fia i mātou uma e lo wanganga tāpua ai. Ine i mātou tūna tua i lau fio. E whamanu ma le whanitanga. E ni ma malu ai lo lava vi inga o lo suafa i leo noa e whawawau. Whaftai we whaiele ne aso mo i mātou. Mātou te tāpua i fia i lau fio. Whaftai mo lau tau singa i aso uma o lo mātou ola. Whaftai mo me uma we fua i mai mo i mātou. I le ngata i tamau ainga le tino. Ai whapea fo i whamanuanga o le nganga. Leo o mātou ai nei. E saa i maa o maalie.
e ala le maliuti ngā o Yesu Kiriso lo al pele. Atua malon te tu manu malo mai le tunga mau. Ua mātou mau ai whamangarino a mātou wang sala. Ma leo le fōia te ia i leo lai whaamam. Le tua lo whai. Pangale te leo lo alofa ma lo whapu. Pale mai pēia te mātou. Ono a mātou wang sala ma mātou sori tulafono. O mātou se maang sala ma meo whaia pēia i o luma i leo no. Aso uma ma teimi uma o mātou rangane. Ai mātou te whātou e se atu, mātou whaamaulalo atu i o luma. Ta mai, se ia lofa ma whaamangaro mai i lawa te mātou i whanau vai vai. Au seanga fwoi wale tau ta mali i lau sila whanga, se ia whaamangaro mai lawa. E ala le totu Yesu Kiriso lo wale pele, na whaamalingina i lungo le sātau, ina i o lai mātou i whanau ngasala. Te talo mo o whamanianga i lunga o lau whanau whātua tū malapa. Mātua tui nātui lau fiole li. Lo mātua iei se o langa whaingata ma se o langa. Fta iei pēr ma pōpō ngā ma whaingata. O whaingata i fo i ona tū mauri whātua tū o tangata i lau fio. Pā o mai ti ngā ma whaingata leola nei. O whaingata i fo i ona mātou langona ina i e pai mai o lo nganga pa ia te mātou. Tā on whapapole ina o mātou loto. Whātua tu wale ina fo i o mātou loto. Pā o mai ti ngā mawhaingata e le mawhai e mātou ona rawa tia o non sai. A mātou whaftai lau fio le i. Mātou te tonu lava e te leo mamau mai mātou. O lo e tau muri muri pēr i le mātou fo lau. Le mātou te talo tuai le li e fisoa soane mai. Ina ngā lue pēr lo nganga i te tonu ia i mātou. A wha pēr o na mātou ngā lue i o mātou tiu te mawhaiva. A foi ngā luenga ma tofi ma wālau i nai lau whanau whātua tua manana. Mātou te tonu lava e au li tia ma manuia mea uma lava i la mātou whātua tuanga. E te leo tu la fua i lau whanau whātua tua. Mātou te talo le li. Tō mai a manui o le rangi. Ina ia tō si ai lau whanau whātua tua kevsiano i le nei lanangi. Anga le atu nei o mātou ainga. O mātou mātua foi. Ta māma tina uso mātua whawhine. I la tō o lava i whanau. La tō whengai ma pōpō ngā ma whengatā le ola nei. Tōnu ainga singase. Ia ainga mso se mea o lo wāla o tuai. Mātou te talo i lau fio le li. Nau lau fio lava mātou te whamoe moe ai. Suru whai ai lau whanau whātua tua. I le mauti noa lava o oe te whaafafonga mai sila alofa mai. Anga le atu le tua. Ai mai se fo i la tua whengai. Ma pōpō ngā o maftianga ona o maftanga i pēlenga wa tā la talu ma liu ma leoti. Le li i. Si alofa mai. Watu ia te la tau le mauti noa. So soani o la tu nganga whaavau. Ina ia la tu iloa. O le fia o le tangata. Pea o mai le taimiu. E walau mai leila o fio au whapea na whai. Nei mātou le whale atu le fia o lau fio. So soani atu ia li imata mai tai fo mai o ngā lue. Tau si mai. Nā tau umo so soani mo tangata mafti. E so se mea. A mai se fo i la to uma o lo pia o na whaia ngā ruenga le lei uma lama. I tiu te matofi e wāle so swani i o tangata mai se fo ngā ruenga le lei. I ni whātupu ina i pia le ola fia ma le file mu o le nei lalang. O mātou tua, mātou te talo lama. Mai le malosi i lau whanau whātou tua. Mai le malosi e le ngata le tino le ola whale nganga. O mātou tawivi e pēli nei lalangi le whaingofi. O lo e tuina i mātou i le nei lalangi nei i mātou. Whai ma au na lau fio e au na tuai tangata. So nei le tasi. Wha marasi au ai le tasi. Ma mātou alo lo whatuai. I e o hita mai a te mātou. Anga lei nei a
Whatamau ane ina pe I mātou I le nganga. Ina ia whātuputele ina pe alo mātou fia le li. E vivi ma whawhitaia lau fiu e le anō. Whamanuia le nei aso I tāpo inga lau whanau tutoe o le nei piafi. E maulunga se vinga oe le tamā. Manuia e kare sia ke usiana uma whātuatua I titono ne tunu uma le nei lalangi. Ia maua pēr le nganga o le tāpua I ma le fia. Whamaoni ia tue. Wa se vi ingo lau fio mātou te talo. Ia la whangia se o mātou tunu I Samoa. Anga le atu iona taitai wa te tofi. Taitaina le atunu. E oe mātou te tonu lava. Ia ilu I tau o le ngā luenga. I le whaingo fi. Tau lava o na iei tūlanga. Whamara si ailo rātou whātua tuanga ia tue. Leo mātou ta tonu ai le rie. Me umalawa o whaia lau fio. Mo se manuia o tangata. Anga lei ma pui ia Samoa. Mauna whainga malo. Ia tupu le tala lei. Wa foi tūlanga whangetau whengai ma le malo. Ai mai se foi o whala au whasaina ma tūlanga. Ro mawhati ai se o mātou tunu. Ia lo whangia le tua ia wala I mawhai ai. Ona tāu fia ia tūlanga uma. Na lue ia ngango I la tau o loo. Whapeo na ala tuai nei tūlanga leanga ma le mātanga. Ine ia la tau I loa I le eise manuia. I le fia foi lau fio I la tau. Ro la tau whatupuina nei mea uma. So sani foi le tua le tamā. Tūlanga foi o whenga iai ia. Niso kare sia mausu ngā whono. Whamoe moenga foi mo le whai wina foi o lato whontanga nisi nei waia sā. Hana nā foi waia sā whai o wina foi whontanga re kare sia whaka a sā. So sani atu iona teitai. I manuia tau nunga umo le whamoe moe. Ia I uilo vi inga mea umo le tamā. Whamanuia le nei tū la fiafi le tū le tamā. E mātou umalawa pe a whai foi se marolong. Anga leila o fio mori atu lo mātou ola. Tai au I luma la whai mai manuia. Oi vi inga ia tue. Manuia taito mai li tō mai lato umo ngāru duen nei po. Manuia ne o mātou mātua. Mwhai mātou ta puai whatasi. Tua asi na sina. I le nei tu la fiafi. Oi o tu ese ia lo whangia lato tamā. Sai me mātou whalongolongo e whetalai mai. Stala o mātou loto le li. Whare mai lo nganga fsoswani. Ine mātou maore mautinoa lo whetalai mai. I o tuai mea umai lo lava viinga. I lo suafa I su mātou te talo tuai nei. Amen. Tātou tāpo I atu I le viinga o sania. Aye.
launga le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le angang pa ia. Amen. O le lava aso ua o le afiafi. Ona fetara ia tu le o ia te la tau. Ina tātou atu ia i le tasi tu. Mai whaipu e tōsu ma lima ma taupu. Ria ma rekona ma taupe wha. O whiwhilia le whai ma tātou matua. Le lava aso ua o le afiafi. Na fetara ia tu le o ia te la tau. Ina tātou atu ia i le tasi tu. O le tua le tātou launga. O Yesu o fetara mai. O Yesu o fetara mai. E aon tātou wha mu ia i tātou ia i tātou lama. Ono leo malama i ulungalu le finangalo le tua. Ma le tala leia Yesu Keriso. E pei ona balo ia mai i lau perfetta yaso o mamae maaso na mua. Tale fai ngofie le latu savalinga. Tale fai ngofie pui le latu wha longo atu au fetalai mai le tua ia te latu. Awa, e fōringa mai wana ni walo anga. Mani manatu, mani langona, wao ifa i tomi ia te latu. Ai mase fō whaalinga na latu wa ia. Tatu tupu e masalo i o latu loto. Tama tupu e fo i le mautonu i o latu manatu. Ma whawhainga tā ai o na latu talia moni. Le tua malona whina ngalo whetarai mai. I oe o tātou loa. I nei o na pō ma tātou whapeifu i o tātou loto. Ana o tātou. Ana tātou iai nāna pō i oe. Leanga leo manino le tala lei. O fofola foi le fala i whina ngalo le tua. Wa uma o na maliu Keriso. Ma u foina mai a te oe mau. Rona nganga a whio mai le langi. Ina ia fisosoani ia i tātou. Leo tātou mau manatu ai, ma mau langona ai. E tau en tātou whaamu ia i tātou i nei o na pō o le au keusiano. Ona o tātou mau a fua nei whaamanianga. O maamalama foi i tātou i whinangara pa ia o le tua. Talu o tātou usua tangata. Lau perfetta, ia mai se foi i leo so filfilia. I tūlanga foi sa o i aile lātou soifua i le whaingo fi. A wā tātou se vai na se ai lātou. Te tōna foi, o mea foi nā e tātou te o i ai. Ona sa mtua pongi sai ai lātou. Pongi sai ai lātou i le whina ngalo le tua. Wā umana whetarai le tua. Ia i saia le perfetta. Ia i alu. Mai tau atu i le nui e mtua whaamasi e fio lātou loto. Ina ia awane o lātou langona. Ina ia lātou whaalongo ai le langona. Whaamasi e fio lātou mata ina lātou ai le iloa. O le ale wingo le tulang. O whetalai le tua nei o lātou langona ina. Ona li liu mai lea ma whaamalolo ina i lātou. Awai leo le finangalo leo le tua. E wawe li liu mai lātou ma whaamangalo. Wawa umana whaataoto i le tua fuafuanga. O le fio mai o lo nalo pele le lalolangi. Ina i la vea i le lalolangi. Mai a lātou angsala. Te ala le na le mawhai e li sili ma lātou. O whai pule mai lātou mau le lunga. Ona i loa tino. Le finangalo le tua i nana po. Na mafue na lātou whasa tauro i le alo le tua. Ma lātou te li malama. I le manino i ai lātou. O ia leo lātou whasa tauro ina. I le ngato ia. O le lawe ai o le lalolangi. Au ia foi o le tua o le tupu sisi esi. Leo tātou whalongo le tala i leo so. Leo so mawhatia. Leo so na whalongo loa i le leo lo lātou li i wala mai muri mai. Tulai lo malu. O malele mautone ui lava o tau atu e te lātou. Lo lātou wala wina peitai. Tai ei pea ei lātou lele mautonu. Ele ato toa lo lātou sila fia pe ona tātou iei nei ona po. Ele malama i lātou i tūlanga. O le sūre lātou te wheo hainga. O le wha moe le ola e wha wau. Pa mai le tala sa tātou whaita wina.
le tala ua masani ai fo'i lau tau whaafonga pitai. Te tonu e tele lava ata nisi e wala ma awa onga ma whai ona tātou mai tawina ma o ina mai le nei tala. O leo wheta lai Yesu i lona so tātou atu i le isi tu. I le isi tu. O wheta lai ngā Yesu o tui natu. Au tātou i loa lau so i le lato maftanga. O se au so e usu stai tele. Pia na whai atu na wala au Yesu au whai lato ngā luenga. Tu lai lo matua lato ngā luenga. Ai muri a Yesu. Ai sea, na lato wha longo mausu stai. A lona whawlawe, nā tau te li la ngona ina. Ona ua umana wheta lai le tue la matang. I le mawhai o na lato la ngona ina. Se io ina tau nuu fufuanga uma le tua. E alma ia Yesu Kiriso. Mama nino e nale lato vai. I le whenga inga fau. O tue o sia le tua. E ala ilo nana pelo Yesu Kiriso. Wa mai le tala se tato maa fau iai. Ma se a ua... O ai nei popo ngai lau so i le lato malanga le situ vai. O wheta lai Yesu, ona sa auni loa leo le malanga o. Te ai ma se wha moe mai a Yesu i se metas. I pe au tūlanga a o nisi i wha whiao le lato taitai. E wha lango uma le saunga le mua le lato taitai le lato malosi. O le lato ngā luenga whai o le pui o le lato taitai. Le lau manatu lau so, o le mea fwoi nala latu whai e Yesu. Latu tamo whai e alo le ma. Ai tō whape o ia i le tau muli le ma. A le ale tū ranga wai ai. Tai tonu lava matatu i loa i nao na po. O si le fia Yesu le mea la tupu. Si le fia fwoi Yesu le tū ranga le wo i e lau so. O latu tamo whai lo latu malosi. Ma lo latu popoto. I tu langa foi o le vai e masanyan whahangota ai le vai i Galileia. O lato e loa taimi o wha, ma taimi o matangi, taimi e sau ai ma si ai le tai. O lato e masani. Pe tai, leo wha o ngalo lato poto, ma lo lato sila fia. Ina ia whapea na whasaunga le mu le lato whainga malanga, ma lo lato li pe tai. O i tonu a leo wa mamole atua i sui a te lato se fe au. Ina ia o mai le taimi tau nuu ai fuafuanga le tua i lona maliu. A walato sila fia, mea umala. O le whea ua tui natu e al lato. O le ale poto ma le tamai o le a foi le sila fia ma le loa le tangata. I e le taimi e ngata ai. E le taimi e le mautonu ai. E le taimi e matua le loa ai se me tasi. Te vanga nā lava le li. Le ala nā nao ai ma le li ma... Te tono na whaafonga lava Yesu ma sila fia de mea lai tupu. Ai na whata di tali. Po le ase la nguna o lau so. Po manatu mai lau so o lea malanga whatasi o ia mai lato. Po ta mawhai ai lau so o ilo lato mawhai ai. O na whata nuu i whai ngā malanga petai. O lewa a whatia le wholaunga e le wasa. Whanau o pisi mai le sami o tumu e le waa. Wala ngona e lau so, wa uma lo lato malosi, wa uma foi lo lato o tamai. Tapa loa ya Yesu ma whape atu, le awa oe. Te le manatu mai ea o le afano i mato. Te tonu foi ele i manatu e whape pia mai Yesu e, ta ofi le matangi, pe ta ofi le vai. Au manatu se fiso swani, ina i mwhai pe o sau e latu tau whai tau a loa le waa i tau nui le situ. Ma fuon tato e loa, ele manatu fai e Yesu le nei vaven. Ina wa tu la Yesu ma vavao le matangi. Ma fa malu le vai. Ona la te fstau tatalai le ma fa peifo le tasi le tasi. Oi ele nei tangata. Oi ele nei o fa longo iai le matangi ma le vai. O langona o tangata matua le tali tonu lai fewai ma Yesu ai le tali tonu lava. Talo fai. Ona wa uma na whetalai le tue le amtanga. E le mawhai o na latu la ngona ina. E mawhai na latu whaalongo ai le la ngona ina. Te o lava ina whatau nue le tua. Ia le maliu a Yesu Kiriso na maliu mai ai. I le lalolangi. Samo ai. E whapenare soi fuanga roa nga inge iai tātou i nei vai tātou.
Te tonu lava o leo manino au fala foi la fa fonga mal tato ilo. Le tato ilo ana fa pe au tato il nei on po. Tato te fa tu lava ya Yesu. Olona mana e mafai ai petai. Ele se me faingo fi. Petai nei foi vai tau. O le ala foi na leo fa fainga tai pe le o langa nei. Ona o le whenga tuai na sa tala no ai Yesu ilo na so. Mana tu malanga tuai le si tu. Ele yo mai whenga po wafta a mata whenga po ina wa fio mai Yesu tu e fio mai na ye woti. Na maliu ma tu e fio mai na ye woti. O inana mata i whenga po o tu o si ai whenga. Ale tua matangata. Ma o whaftato tapua e foi de ulua yaso le vai yaso. Na fio mai e ke riso ile ola fo. Ia ke riso. Le la o tato mamlama. Ma tato fa peifo e tato loto ana o tato. Petai. Ele whaingo fie. Ai a tato mafo fau i nei ona po. O le lava o tato wola pes venga tuai. O lo ye lava masa longo i tato i me tutupu mai. Pe mate fiso suani le tu. Pe mata e alofa mai le tu. Ai mai se lava tau mai po ngāmu whainga tau le ona nei. O mea o tātou loa, ele whaingo fie le nei soifuanga o na pe ngai ei matangata e o lava i lau Kirisiano. Ioe, o tātou loa, o wheta lai Yesu, o te ia te o tō ia so umalava, e o lava i le ngataanga. O lono winga, e o lava i nga fio i ele langi, alo a fio i tonu ia te tātou i le nganga. E le mawhailantu la fo ina i tātou, o tātou malanga pēr maleli i teimi umalava. O lo tātou whiwai maia. O lo tātou nanofo maia e tātou whale. O lo tātou iai whatasi ngā ruenga whatasi maia. O whea lava me tātou te iai. Tala noa iai Yesu. O lo a whio ia te oi. O wau whai maila whiong pa ia le tua. Peo na mori mau le twistalo lau e peru. O Yesu e le liu lava ia. O ana nafi ma le so e o lava e le whawabau. O lono winga. O mea uma na whai e ke riso au so e fuai o ie le lalulangi. O wā venga ma mea uma ngā luenga le lei. O mea fwoi nā alo ma whai na whai nei ona po. Ai whai e ai. E whai e lato uma. O e watalia Yesu. Ma vea Yesu ma li ma whaola ia te lato. O e watalia le ma liu ma te so e fua mai o Yesu ke riso. Lato te langona ina. O lo wa fio ke riso i tu tonu ia lato. Samo ai. Io e sa whawhinga tai leo so. Ona lato e loa le malanga whatasi maleli. Wasa lato wola i te tununga o le whenga tuai. Te tununga le mautonu, le mautu o lato taofi. Ona i le tupu, e le maliu Yesu, a nei o po. O leo tato i teimi o le selenga. O leo do e mamlama mau mamlama, ua ia e te tato le li. Teimi uma tato te wheo ai ai, ia i loa, o lo wheo ai maleli. O a whenga tāma popo ngā, o a whaiti ngā peo tātou mō, o whoi whamtananga. I teimi e whapea mai fo mai e tue. Ua, le lava aso tutoe, lai titi aso tutoe o lo soifua. Po ni tū lao tutoe. Samoai, teimi tonu nā o lo whate tali e leli. Pio ni whate tali leli le so. Po le al teimi e tapa tue ia te ia le so soani ina umawhatia. Ka pena foi tātou tā o mai poponga. E ma whai lawa le li na tue lawe ai mai oe. Wa lo lufe wa ai ma le li te mi uma. Wa la no te tala wa peile. Moni ma whamaoni o lo fio le li ai tātou. Tonu sa tā ua se se ulango mō mua. Sa whainga malanga na malanga mai teile siti na ilu matu ainga. Ilungo le moto e. Whamoa, hopu moni ma whamaoni. Sau moi, sau le loa whatasi se mea, alama mao le mea na mai e iau. Ai o mai tu sa peto se lau mita tau nu atu i le mea ofai la wala leo te ofai. Ai whafangu au. O whape mai, no fai lungo lewa e o. Mau a e ia, te rei ropo ina mai a. Au tu langa na o whao Sofia e moe ngā ruanga i lo bafo whao malo taitununga. Le moni malfa maoni o lo lufe wa i maleli tu atu lo fatu tuanga i leli fa mo leli au tu fa mo lo malosi o tu fa mo lo poto e ave tavale le fa yo nga luenga aua
Ai wha moe moe le li le te lua whea ngai ma lua whea i te miuma. Sa moe ai. Na wala au le li lo nau so. Tātou woi le si tu vai. La si tala loa mai nā. O le wha moe moe le nā o ta watri lau so. O le o tātou malanga i lungo le vasa. I lungo le vai. I le si tu. Aina ia fio mai le tua. Ina o tue sei fua mai Yesu na ye woti. O ia lawa sa mori nā turo o tue sei fua. O lo tātou wola. I le me sili o na paia. Tātou lei malanga i lungo se vai. Al toto paia o le tātou limu. Mori atu i tātou i le si tu. Ina i tātou maua i pēr maftanga ma le tua. Whai pē yaso umalama. O le nganga o le nia fiafi sa morai lau whaafanganga. Tari tonu ina o feta lai mai Yesu. O mea umalama tātou te whai. Tu atu whatu tuanga Yesu. A Yesu me te ngai lo tino. Ta noa ya Yesu nai te lo mafuta. O te whamoe moe fua i seisi mepe whamoe moe seisi tangata. O le wea tu e wea tau. Pea whai tātou te talia o ia. Ma tātou te tonu ma whamoe ni. O lo soi fua o ia i te tonu ia te tātou. Pa mai leo tu o tātou launga. O Yesu o feta lai mai. Ia manuia. Ono Yesu. Se tātou te talo. Pia mai a le tua lo mātou te maa. Lo anganga i lunga ia te mātou uma. Ma leo whatu o tō malawa. Le lo whatu no lau fio. A mai se foi le maftanga ma Yesu Kiriso. Ma le anganga pa ia nei matai o lava. I le whawawau. Amen. It's
O mai ia whamano si pōmari le kane si a Papatonga ke Central America Samoa mai wiri pamai atuai le tātou sauni anotu ne fiafi rawana pai atua bea lama ne ala leo pai mala ba al ngaro lo tātou atua ne tu lai ono ia mai se po i tāpo inga le atu nuu le ngata leo tātou tua sina wale lava malu tāpo ai wale ato tōre manosi ia mes po nisi sa pe ngai mga nuenga le leo ne yaso misi ai sauninga ia utato lotu patasi tata ia sauninga ne fiafi o sunga pe au malo lo ia pono fele to mata sa pe na nga lue fo i mal por tu ia to lua ile e paga sa pa po wina ranu ia e malo la faiva tau sanga omi tau sanga nga lue to su lo tau sanga vi ia le ni mo le nga lue ai nga benga ne tua Ven pato pa le ona fai ma fon pa le po le ngale radio Samoa le ator ta to no na penga venga topi mo le atu pa ma lo ma pa tai lo sunga fa au ma no lo fon fili e o ma no ta pena ma no sa oni la bo lo sa fiong pa ia lo ta to tu ala mai lo sunga in le fia pito ma tau binai lo ta to soi fu ma lo ta to bola pa le nganga ta sai nai la ma ta to folonga em tātou māna tu natu ile le leo le li ia sa uma wai mai ana pionga pa ia le sulu i o tātou vai o lama i o tātou wana taita inai no toso i fua mara tātou wola mo le toa le pa mālo mara pāptai mālo le sauni pāptai manatu mai nei ngā nuenga lau whengaru pa ia le tua roa penao na maua manoa ia mso soani mai mo tātou pai ngā lotu i le tu lai ono Amen bi inga le tua e batul pa malo mar pa tai pule ngale rito Samoa yang le li fa nga ina pe lo so fua pon fili ma to lua ya e ka le si o pa pena po na bala au ya wala mar tala le su ke riso a po fo nga mau ya pa mria le li ma mria mano longa le po ya ma mria fo ba ya so mo le nga le ya to ta to tua Sultoro minute ona tāre o le tūlai fitu nei minute tātou se proclame o ase singa i maota ngase maota malawa ea panga solo leo tātou proclame pe apar fitu ea maule am no tala fo ilea nisi o lopa penan pa mnia o aso i fo ilea so tāna i tātou leina i meli apia fōlinga mane YouTube channel ea maua manoa wala umai ea anga etulea le tūlai malu toi whaolola leo lua i alofa tani tu lai iwa manuma lo leo pumoni tani tu lai spulu tau longolongo atu tau lungai poi leo tau tua leo una whata wang toi whata halo whantu le nganga whaolola manu le tātou tunu nei bae ngore pō lea sa lea so suriwa iu lai lua o luono toi whata halo whantu i au kilani manu tu tua oi o atu no e maho whialawa maputa mai ai ea whata halo whantu tau tua le radio Samoa manol pare nei aso Famalor famalosi ta po inga i leri. Malu e fia sa pa pena te lai on pui ai ul pale atu lana pa nau pa tua pa pongam fa longo le masa ngo fio leri. E ala mai ana fiong pa ia famalo fa tai atu pa ta lo fa tu ai le tau tua le radio Samoa sulima e va todo amo. Pa ta lo ya David le au pepe mala inga pa tai map te mai pe fo i Rachel Sipa, mane ainga mai Point England, le ngata lea o maunga so sengi, ea, pena po e lea pionga tia kono ya mō, marpato e apa lepa to mata, mai mangele, pātai, ma lore mapto mai, lea pepe pilioane marpatua, ea sana masina, ea mai o tara, ea lo pātu, pātara pātu po e le pionga tia kono ya marotkai, marpatua e alua iwa, ea manofo alo, anga lei pene le i marotkai, te ngai ngase o tino ya pe le fa mano longa le li ya manisi o lo mo ngase o tino ka va fo le mano ta to tunu ya lo va pena fo na malanga mai lo la to tai la to le ala ya pa tai le li uta to fe lo ai lo mo no ya mana tu le wa to nu mai le manu lu ya o le tunu o ni sila ko manu lu lava ya o le nā lamba e tala no atu na iau ainga o lo whapena o ai tau nuu mai iai ea o la e mā whanawhana lamba e o
o lava ne ese la ngona fo le pe la ngona le bela pata tau nu mai ia ale o toe ai lo atu o ma tua manu lu ana tu nu ia e manuia fo yo pe ai ne tu last time me toi fo ia fa pena fo i ona anga le atu le li ia ma fo nga o lo pe nga ye tu ne tu Jesus,
Ia i le vi inga si fong mani le metisi mai Waterview ne poi bai ngole po le sa sepulu iwa iu lai luo ono te tonu manu le i lau tapo inga sa moa ne poi bai ngole fiafi ia me sole na ua mapo atu i mau tamalawa toi mole atu le nganga le pamano le whaingo fia mai se lui tau wina i tātou e whai ilau whiriwhiringa i le manu lu o iei la tunu. E le a fia matangi na i o tātou tu asinsina lau whamanosi lātou na i o tātou tu asinsina pe mano loa i maoto malawa le ieri tātou whainga notu i le tu lae ono le a fiafi ia a o tātou via mwhain sām banim ka moe ia o le whamanosi a o le manu lu le lui tau wina i tātou i te whiriwhini ai pe mano le manu lu pe mano lo alofa i le atua ona e tū le inunga ta pena lau whanau ta pena lau ainga o atu le manu manu tāpua e whafonga mo whanongolongo le mātango fie tala le su ke riso tātou fie fie e talia tāpsai nai no tātou bola whale hanga e ma lola wa whaptain mano le tunu e ka le sia e fia le whamano losi ai e le ne po i a fiafi tātou whainga lotu e mai se lava leo whangaronga pa ia le atua pena ino le launga e mai se le fōr ina lava o tala lei e wani a nganga mo ia malona malo tasi minute ona tāre ale tu lai fitu ta laupa whaptai tere lava lau pionga leo pepe pili wani mar patua tai molo whaanga lopa te lea tu manuia po i lea fiafi e ngata lea o le patua ia turisa ene masiona tu ati nā whaptai mapta mai turisa ene alo whatu ia mai lato umalava o maputa mai lo suia lava le fono le e kane sia o e paka sa i karana fou mātango fia pēle mama aile mātango fia le li o lo mnuia lama leo sunga fono e meise o lo o iaina i o mātou mātua whale nganga i o tu o maringan wenga ia mātou e whaamuri atuai ia o tu ua e mātou wanga i a telefon tanga mama ai le mātango fia whasolonga fono e meise o le taion le la o tu so la stona i lea ai Samoa kalan fola stonai ia sa pena ona fa wina ia le ia fai fi au o mo le fa sa fai fi au Samoa a ia le ia se mato fai fi au tulo vol sunga fa penga ia fai anganga Paul Leota malpatu ia ifo ia o mo la fa sa ia le ia wa toti no tama la fo ngan ai ile epaka sa pa vo wina i ranui ma lor tau ma lor to ma no por sai lo sunga rep e o tau nu atu fa mo mo ya le na wa ma tango fie le fa wina fa sa e va pe poi tasi po ya no ma to e kanesia ya lo fai wa fai ya onga tonu or kolisi fa fa au i karana fo ne sunga ya tito mo per to ya leata ya wa mo po la fa sa ia o loa vela whai a onga i te tonu o le kolisi pawhiwhi au i kanana fōu. Ia le li mani tō tele lava o nisi o whaiwhi au ia le ua moa le pāsā ia wā tōti no le tāma peo le upu ia o la whai o na whātonu ina uma sauninga ia o whiangai ia i o lo tausi no ai tonu e kālesia ia ma tō tō sā o le ngānu wenga le tō ngānu ai ia o lo so longa manuia lava le aise mea o ngā se i le mātango fia por klame ia le mātou e kālesia au au ia o lo whātonu ina pe tō e tasi le vai aso ia o le vai aso fō ia o le whai uina i le wiki eno mō moa whai ngā pānota le astona i mō moa ia ona ta ape ai lea ma fo yatu i atu nu oro wa pe na no pi ai fo da pe ngal venga sunga to inam partua sunga fa pe ngai ngam partua o partua pe nga ta kono partua ia ila to fia sui to fia us fono ni to san ia lo fa le li ta ape le manuia le lo fa le tua fa to nu ina ia tu nu oro wa pe na ia fo mai fo i se mato pulenga i New Zealand ia hei loa i le alofa o le atua, ia mātango whiele li, e le wāwa ai, e mō fōpso ta inga alofa anga lo mori mari mātou whaamuni, ia o lo manuia lava se mātou whaamuni ai tonu, se mātou e kāne sia e whaka sai wili, whamalo fōi, i mata whane, whamalo losi, whionga tia kono mparitua, ia, sunga ia o mparitua, ia, tata e kāne sia, o lawa na ialo whanau tātou ngārwen,
Ea, pe la manu pa atu ele o tu ua ia tama ngā benga tu lou sa moa. Tu ua leo tō pa ia mano tō mamanu. Tātou fia ele li ia sa uma pe o nā lofa mai ai tātou. Ia m tātou whaia lona whingano ai awa ia ai tātou lofa tele atu. Sia tātou e kāne sia. Ea manatua o pese le tātou awai pese. Ea lawa pena o na pai loa mai ele sunga tata i lawa sapo ia kalati matila. Ea mare tamaita ia fia. Ea ana longo ai leo tata i pese le ptainga ia le lali. Ana ua tala va. Ea malanato fo awa. Ea pe ano patu tanga i pole paicha le tātou e kāne sia na wako i ngāri e yo pese le asangapua. Ea ma le asolulu a le asaparaile e le psilingia whamore mole. Le asaparaile lama o tātou pese patonu ina le asaparaile whamore mole le wasapu. Ea ma le nganga whaloalo. So pa manmalo Yesu i keriso i whatalofa atu ai. So sa mauta ngase i mauta malawa. Tari tonu whamoe wa e si le fia le wingo le upo le whaha tua. A eitai me le lopo le alto ai ngā talia ai. A wapo i walangona le ti i ngā o tino. E o uma tātou i ngase o tino. A lofa tua le nā sa ilia i le li a o levon si le fia le li. Te tangi atu te bala a watu o whapofonga le li. A lofa te le atu tātou porklame. Au lama o pesenga pale nganga o bi inga o le tua whai ma vai manua e ta oto ai o ti ngā. Au sila fia le li o ti ngā. Au lo pātua tua e te malo lo ai. Iau te oro nei so se mota ngase. Mota malawa o atu no e mao pia lama e te maua mai ai. Au e ta oto ai lungo lo moenga mbaba ia e. O mata pale nganga i le lofa o le li. Tu mau e lo pātua tua. O te taritonu lama au o le nei tala o stala whapangongo a tangi au e fia tala noa iai. O no le pātua tua o le nei tina. Na maua o ia i tau sanga e sepulu lua tau sanga o whea ngai ma le puna toto. Le nei tina. Stala mana malama. Ala ngona fia e tala noa ai ma tau tala ai. Ma atu le papunga le tunu. O le upo le pātua tua. Tala manino ua sa ili wa anu o loa, wa anu o na tupe, umana o loa. Le i moa i sono file mule ne tina. A tau sanga spuru lua, e lau se taimi pupu o fea ngai ale ne tina, ma le ne ngase o le puna toto. Fea lua i sa ili e fia mana o loa, wa umatu na o loa. Tau la sea na sa ili ai silinga tani seur wha moe. Ai moa lon langona matang o fia lan whaiunga sa ili leli. Ta ili a Yesu o fia mano lo. Na ia watu e sa ili atu leo lo ia Yesu. Taunu watu walo lofi atu le moto o tangata. Tangata e fia mano lo. Pangale a whai mailitina. Wale ai masona ama noa. Wale loa se mea a whai. Ai whai mailan whaiunga. A whaie sao atu lo lima tau lama tu pāo na ei ke risa o te pāi atu ai wa lama lea. Ua lama lea o te mano loi. Le ana talan tātou maua. Tau nuu wha moe moenga tina. Na anu mano na loto whātua tua. Na o na pāi ai la e ke risa o mano lo. Na tau nuu. Na o na pāi ai li lumai lo wa anu mano na māwhana o mano lo. A leo mai le i petalai ona so o aile la watu. Au si la fia le li. Pai mai aluia wa e mano loi lo whātua tua. Sipulu lo tau sanga. Fea ngai ma le pona toto. O le nā. Pe lama e tau ai mai pāponga ma le tau mwhai ato le au ona o lo whātua tua. E te mano no ai. Pe o le neiti nā umana o loa umatupe sa ili tau la sea. Ai na i uri fō mai. Yesu Keriso e te malo loa.
ao malepo Lana si inama ina ia mau se vai fofo Pa alama ya Yesu uanu ane iona tua Dale tonu ilona lo toi pa ia tu ilona fa atua tua Wapa ia tu iona ofu ma ua fa amalolo inai Aole motu o tangata ua fetu leni mai Ale tonu Pesili atu itenata O aina pa imai iona ofu Aona auso o alato Pa apea mai Eto atele le motu o tangata O feta o mi mai Sila sila solo Yesu mau sila fiaina Letina lena mai ua fa amalolo ina La ua fa fine wae ona ilo fa atua tua Ilo ma itinga itau sama ese fulu malelua Alonmo ya Yesu ualu wane iona tua Tale tono ilona no toe pa ia tu ilona fa atua tua Wapa ia tu iona ofu ma ua fa amalolo inai Aole motu o tangata petu leni mai Alonmo ya Yesu ualu wane iona tua Tale tonu ilona lo toe pa ia tu ilona fa atua tua Wapa ia tu iona ofu ma ua fa amalolo inai Aole motu o tangata petu eni mai See
savani la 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 dia tu ilona aele mahai o umana o ngai a e tu
se tangata Whaatau vai lau sila whanga Lavea ilo ola mai le telo whao so songa Le ali I ua upolonga Whaasino mai o ala Ia pupula ai o mata Ia la foa ini o leanga Whaafou mai lobu tangata Le ali I lau whaola tanga Lo ali I Yesu Lo matai Whawhetai I loa lofa tele mai Hua ola I lau whamalolonga Le ali I e waolangona Whawhetai mo le malosi Lo ali e Wa ovai ai lo matango fie Fesoso animai pe alava I lo nei vai vai Lo uali o te mapuai Po e manatua Nai amali umo I taua Nai a ofo atu lona ola Molo taua sa olo tonga E sili sili e se lo alofa Ia lave ai mai lo anganga Whaatono mai lo tangata Lo ali e Yesu Lo oe lava lo tupu O te vivi I mawha amanu Lo ali e Yesu Lo matai Whawhetai I loa lofa tele mai Ua ola I lau whamalolonga Le ali I
Le ali ie tau si mai si pok mari le ang papaya onga mai si o tātou tunu. Whamai atu aile tātou porklame o asi singa i mau tangase ngase. Alofa te le atu porklame sirfia le li. Lo tangi atu au ngangi atu whafofonga le li i lau titano. Mau tangase ngase mau tamalawa i au te oronei o atu no o e mamau. O lo whātua tua e te mano loai. Lofa te le atu spauponga tātou porklame i la sao mua pe a tātou unia le lofa mananga leo lo tātou atua. Loa sepulwaru minute o na tāna le tu lai malu na watala tātou leina pe a papeo i eini aso i fua toro pitu tasi lima i vatoro le numero tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel maua lei balau mai ia saunia po leo se vi inga family so por maro tato tru a taton lo manuian maro tato tru ma po tu mo te malao ta po inga le ne aso fa tai le tua mo tato mano si o tu manu malu e fia tu patasi o to pilngalo mo tato loto avel vi inga le tua fa malosi ia ta pe no po le na yalum fa na le o por si fia ia toi fo ina yalum pa nau ya onga la so tai au i le anga le leo lo tātou atua te tonu mau ni māputanga fia mātua ia na yalum pa nau pa soa fo i ia matoe mati ai le penga ia wā fo i a tai au mo alum pa nau lo fia ngai ma ha o onga o ngā nuenga ia matau napa pe iai tala noa wha manatu iai le lofo ne li manatu iai le ngana e tasi sa soifua e ai o tau mola e teito le mea lofa ne li maua e alum whanau le ngana no mea tasi le na e manui alum whanau ta penatu toi fo ia onga le aso ata e au anai apanori tato leina papapea o ini aso i fua papatai te lava Teresa ene Masion tu atina mapte mai papatai a palepa to mata mle ainga penapu ia maunga so sengi le au pepe pilioane papatai patersio Valentiano ia lofa te atu malo lava le mapte mai ia nai apanori tato leina o aso i fua mano tato tunu malenganga pa lolo. O sau feta lainga seito mai mo launga luenga te fia au na yai avealo uleo mo viina ia fai le ama au taulanga loanga ia fama no atu
lua sulua mi lute ona tāna le tolai malu tāna malu tātou proklame toi whaolola le ulua i alofa o vi inga le whamlea aso i fuan malu tātou tunuu i lato umalawa i tamam tina o uso matua pāwhene se o lawa na ialong whanau whamlea tō aso i fuan le so anga le rii toi whaopopo nisi tau sanga stele so i fuan maolai tātou manatua pēa ia abea pe tātou e whai alon pinangalo. Maruia te leo tō waso i fo. Oh
le lo le I wo si po mali le kani si pa po tonga ke sana Amerika Samoa mai worry ina ua tula mai tanto taimi to e tasiri minute ona tara le tula manu se il programa to fa lola le lo ya lofa le vota per mai sunga to ina ya to ola man foto fa punu sunga to ina ya tiri mo to iloma tanto programa to fa lola le lo ya lofa Padalavatu ya miu fa mosa mare ainga lo mapauta mai I manukau pe po ia Patricio Valentiano Nataleo Teresa Ene Masion to Atina no Portina ya popo usini ya manofoalo ya po I o lato umala mo maputa mo ya tunu mau ya mauto nei ya alo patu tua ale Radio Samoa Sudlima e batolu a mo nia au smeila pa ponga tato proclame to e fa lola le wa ya lofa te toe whai atu. Oli. Ile suafa mani malo Yesu ke wiso lo tātou wali I whaola. Yesu le wo pele le nea fiafi. Mawai fo ile fiafianga le loto e whaafeiloa ia. Pa anga masania le tātou po kalame o le toe whaola ola le ua ia lofa. Au mawhai fo iona au maia e le atua le ava noa le lei. Ma le toa fi le mua le nea fiafi. Au mawhai ona e maua le tātou po kalame o e sila mai moa mai ma e whaafonga mai le nei vaenga le afiafi. Fia ele loto e o fualofa ma whaatalofa atu mo o ele o pele. E taria fia fo I lau ma futa mai le tātou po kalame ma sani ma whaawau le nei afiafi. I le anganga whaaloalo e whaafelo ia I fo I anau au na tofi po tama whaasau le langi. I le ngata I lea I au. E au soi fua matutua. Tupulanga ma tama whanau o seo tātou atunu. Ma whaiona mawale awa noa e te sila ma whaafonga mai ai le nea fiafi whaafeiloa I atu I ate oe le nea fiafi malo lava le wholau manuia a tonu o le aua moni ai upo le atunu o tātou I ai le nei vai taimi o le tausanga a tonu o le aua tō I tua puava ma tātou sapi ai malatalata atu I lau whanua lau le lei po o ne singa o whangalele ile alofa ma le anga le ile au ta I o le atua ile soifua ma le langi mama ile ola au mai a pea ile atua pea whai o se tangata tautai whai mai upu e masani e la vale tangata tautai pea oina ngā solo I ao I atu maunga na whai mai leo le tangata tautai o le ama vai wanga a oina luta le ngata I whale o na whaapea leo le mawhau o le tangata tautai o le sami o le ato wang mai ele tanto nunga sa mo malau whaafofonga mai ele o mawhai ona ma vai wanga o whaamanianga ile lofa so sia o le atua e whaamanuia mai ai I ate oe pe a whai wa e tofo I manuia o le atua ia tātou te whaafitai ai lava le atua ile soifua ma le ola o mawhai ona maua e tātou tama whanau o seo tātou atunu ile alofa ma le anga le leia o le atua ia ile anga le leia le atua hao mawhai ona maua le avanoa e te whaafofonga mai e le tātou po kalame nea fia fo e whaafeiloa I ala na au na po le sunga le lia o ia taito pe ona maua le avanoa e tau tua iso tātou atunu I le ataimi ma le ataimi e te maua ila na tau tua I lunga o le Radio Samoa whamanui fo I le atua I le lana au na po le fonga le po kalame sunga le to ina o leo le awala tua I le fina ngalo lofa o le atua mo oele ne afiafi tau ina ia whamanuia ma ia ile whaunga le tua. Hao mawale awa noa tātou te whisanga ia I lunga o le nei vaenga o le afiafi ia whamanuia le tua mo oele afiafi nei ia tono le tātou whea ngai fo I masa tātou pese po se musika whaleangang whea ngai leo I tātou ma le tātou talo ma le matari o le tātou po kalame ma le angang whaaloa.
mātou ta mai o le langi. Ia I lau o fio pea le vi inga ma le wha manua e te tau ai. Whaftai le atua I awa noa ma, taimi mātou te maua e wha soa ma, wha avato se wha manuianga mo o tangata, le ngata I tama wha nau o so mātou atunu. O lo mawhaiona maua le awa noa e mātou te whasanga I lunga o nei awa noa wa maua e wha soa I lau fina ngalo. Le ngata I le alofa o lau o fio. Au le au ta ita I le atua e te wheso so anima, au mai ai se wha manuianga I o mātou loto. Ina I o mātou whaia le fina ngalo o lau o fio. O wa o meo le lalo langi. O meo lo nau nau I o mātou loto. E iai le taimi e mawai atu ai. A o le whaia lo fina ngalo e pei o upo alofa mai lau o fio ngale tuspa ia. E tu maulea e whaavavau. Mātou sanga oli ai lava le nei a fiafi le tu. I lo alofa ma lo wanga le lei mo I mātou. Mātou te talo I au whaamnianga le ngata I so mātou atu nuu o Samoa. Tama whanau. I le so se vaenga lava o lo o mwhai ona maua mai ai le nei po kalami. Ia au whaamanianga whaapitoa o ona tofi. I la tau o lo o iai whaia le whaiva o le tapua I ma whaita talo. Ia au whaamanianga I mo I la tau. Se iau o lava le atua I tupulanga so mātou atu nuu. Talo I le tua le nei afiafi. Mana tua whaapitoa niso iai I le whaavau ma niso whaanoanoanga. Ia I le whaamawhanawhananga lau o fie. I to tonu o a inga. O nol vala ma nise e pe le mafutanga I le olanga nei. Ha ia o mātou I loa. Ma ia o mātou maua le fiafianga. O tala atu le tua o le tunga mau. O lo iai le whaamoe sili wa umana e tā penaina. Mo tangata. Whamnia le nei afiafi. A wala vale tuane e tu au noa ina I mātou. Ai le alofa tu noa o lau o fio. E muli tai mo I mātou. Whamnia I au auna. O I la tau o whea ngai ma po kalame whapitoa. Au avi inga o lau o fio. Whamnia lau auna ia taito pe ona ia le nei afiafi. Whao umai lau o fio a veo se whamanianga whapitoa. Ina ia maua lunga I pe alau vi inga I mea Whamangalo mataria I mātou tangata ngasara. I lau lava suafa Yesu. Amen. Ia manatu sa mo le ua. O foi le au. Whaafilo ai foi o le. Usa ona nei. Whaafilo I alo tau mātango fie malo tau mamalu whaale. Tino nei. Ia alo o sili mea uma. Ia ona tātou la eile amio tonu ma le pa ia o le atua. Manatu o te tua o tara I le awhiawhi nei, wala te le tau le lima, au whaalongo mai ia o sa unisunga ia teito le ti o la utawale. O la tale le tau le lima la po kalami maseisi foi o tinalo I o tamawhana o Samoa. A le futa umaleo le tanuanga lo mātou ainga. Lena malanga nisi na o ta ua le vayasuntua le etu nei ono lo ta oto le tino maliu seisi uso matua Samoa le pule a onga. Hei a onga fu isi ona whalitua. Ia a o lena to e longo mai le vaso. Ia e moni a upo le atunu. E toli ale matua e whai fo I le motu. Le ase e tasi taupale uma le a au maa losi o le atua. Le fo ise se whai ona te te e atu le pule sa ua le oti. Nga le whate ia fo I le ho mai o le tala I le aso lua. Whai ngā ruenga. Maro lo fo ise ise. O tau songa uso mata maa. Ia fitu tau sanga le maro lo. Ole whai a onga fo isa whea onga sa mo. A stangata o le to oma le fue. Alu ma mea alofo o tangata e whaasoa. A sa tara no mai se uso ia tea ni nai masina. O alofo ngia o lewa o na whailangisi o na whale tua po le teus. Mai le fio ango le tongo. Alo au mau I Brisbane, Australia. Ia na mailana te talo I te alofo ngia lana whanau. Whapeo le ale langi ilo na soifua. Tasi a pe lua aso. Ia o na tu I whale o lo na tino. Ui lea o na vale alofo fo I to tele. Ia taulanga tapo ia lo mātou ainga. Le ua whaatali I Samoa. Ia molon toi sauninga I la stofi manatu ia ua sauni e wholau atu I Australia. Lena malanga nisi ia ao. Nio la avea I mātou fo I manisi o tua whaafine. Ia e whaamarulu o toi pa ia lo tātou maftanga. Fo e sunga le tiu te sunga le awa opo nutu e taulangi a teito. Ia e moni a upo le poto Solomona I whaila ngomata upo e tolu. O le aso e whanau. Ma le aso e oti ai. A day to be born and a day to die. O le aso e whanau mai ma le aso e oti ai. Whaaftai fo I o ngā lofa o le uso I a to a wha.
mai le sunga le o ia teito na o tapo ia nafile le tapo inga na launga yo le udua i launga le usa toi ina talu ona vala mesi ona faletua foi atu so te popori na umana ia lo lusina ye te o fai au mavaenga le to i lo faletua o me ale o ia te o toi pinko va vela o pepa te le tai fa eva la tit fa eva lo mafofo o te va o na le vona ia e pe la ngona na mori mai alo fa anga le usa te o fa nei ma toi melia a lo fa te le atu ia te o fa to la na mata lo mateto se toi titi ona e toi saule fa au le me lo fa wa le to e ona se si tu ma ile avala mar fa alo ia si o tatu a inga sa mo ia me se foi o puspeni Queensland Australia ia kalo lava le tua ia le lava le o me le oti ma le vala au tatu lata pele sa tau ke riso ia o tatu te fa va ile ngata ile ia pa anga masani fo to fa o lola le lo ia lo fa tu le man mata fa fio a inga ma o pele o fa fonga mai ile tatu po kalame po mafuta mai a o ta o toni tino mali li o e pele ma mai le o le tino nei pa le melo che pole e ono le wali e sa mato fi na fo ita longa na po mele o to le au o to lo pele ki fa kule me ula ina fa to lo pele ki ka longa mo ya le na la o sa na la te pole lo malanga i o lo tu foi tele o le wali o le fe na lo la to maru la te va tu la o fula e me te tole la o ma lo si la mato New South Wales ia e to ngo foi malama ale ne tu la fia le ngona le nga fa aftai le tua tau mo fo le ma fa no swing o le tau ye ni sila nei ai manatu ia pe afai o ila tu spa ia pe afai fo ele ai mo o ta mama tina matua ia afai fo na o uma na tu e lo walo i tono la telefoni ma na ia la ia na e mai mo ia pa nga masani ar tatu po kalame o ainga mo ia fa aluane le nga ngole tu ila o mai mo ia mana tu mai fo lo ma o fa tau wa ia e fa pena ona winga ia fionga le tua mai ulo na vi inga se mata upu fa tau va au au mai le nganga le tua tatu te manuia ia o le tusi me le fianga inga fo mo morko ni to e fa au lo na fa upu mo o le fa upu iva pa wia o nei le na fo fa tau ina le ona uti se fa aso ia ai a norma ma walo tatu manuia fa le nganga mo morko ni to lo na ta upu fa au lona fai upu mo fa ngata ma le fai upu hiva o le ama fai tau fe la fo ia ai usi la fa fonga sa mo o le fa to moanga o le mata upu le mo kon ni to e fa o lo fa ulu tala ina o le tauti nga o le au apostolo i le ngaluenga o le tauti nga o le au apostolo i le ngaluenga o afionga pa ia le atua ia fa apea ona manatu o tangata ia te imatou o au auna a ke wiso o au auna fo i tausi i upu lilo le atua. O le nei, e su e ina i au auna tausi mea ina ia i loa ai le tangata ua wha maoni. A le mea matua malava ia te au ona wha masino ina o au e o tau, po le wha masino ngā tangata, o te le wha masino lava au ia te au. Au au te le i loa i fo i la uloto sa usese. Ae, le taua mio tonu ina au i lea mea, hao le na te wha masino ina au. O le ali i lea. O le nei, au atu te wha masino i se tasi mea, ai le i o mai o na po, se ia fio mai le ali, o le na te wha amalmala maina mea lilo o i le pōri uli, ma wha alia whiriwhiri ngau loto, e iai o na te tasi mata u le leia e le atua. Le au soe, ua o wha atatau ina ia mea ia te ima ua maa polo ona o outou, ina ia o ina ai outou ia i mau. Ia le sili lo outou manatu i le mea ua tūsia. Ina ne ia iso outou e fefete le loto. Ona o le tasi ai whaasia i le isi. Awa oi ea na te wha e se ina oi. Sia fo i se mea ua ia te oi e le i fo ina atu. Ai a whaina fo ina atu ia te oi. Sia ale mea ua e mita ai. Pei se i e le i fo ina atu lava. Ua mao ona nei outou. Ua ta mau a inga nei. Ua avea outou matupu ai le o iai mātou. Ani tupu outou po ua le lei lava lea ia te hau. Ina ia avea fo i mātou matupu whaatasi ma outou. Awa, o loo manatu ua tu ina atu i mātou le o apostolo e le atua ia muri. Pei o e ua tōwhia i oti. Awa, ua avea i mātou ma mata anga i le lalolangi. O a ngelu,
a toa matangata. Ole tu vai ai o le au ona le tua po le apostolo o Paulo i lau whanua o Korinito. E tau nuu ia le au ona le tua le yeise e kalesia kerisiano. Ma o le taimi fo ile tu sia i le au ona le tua o le taimi o le fe vai ai ma le fe ai na i o le e kalesia. Le ala e tau mo fai ai le au ona le tua e tau fofo ina manu o nua o le ngaruenga e pei ona ta ase ai. Wa e tolu ma le awhatau sanga sa ia Paulo i lau whanua o Korinito. Ai, ta atia lale lave. A o te whi au mo mori ua leva o na mo moe e o lava ia Paulo e ana ma manu ia o tātou langona ina ni tu la fiafi. Fatase i malisi ngoa longo a fo ile ana a fiso soani le au na le tua pe o Apolo. O leva o na mo moe ia po ua malo lopo pe feoti fo. Fatasi matangata na tusi ia le au na le tua. A o lo tātou langona ina fatasi ni tu la fiafi. O le fe au fangu mo oe, a fai o iaini fe tua nai, a fai o iaini fe ese a inga, a fai o iai ni mea o numi pe le o mafolo i le maftanga i le li o tonu a inga i a tātou mātua mawhanau, tātou tua oi, le vāo le au fai ngaruenga tutofia le atua ma le lafu māmoe, o le vāfo o le tamatane i le fea ngainga po le tamaitai. Ia, ele ai se me toi fa le leie le tunga mau o le ava no nei pe fo na fio mai Yesu le au tu o le tatou pokalami e toi fa ola le udua ia lofa ia pe fo le upo tatou na fai ma fili o le atua ia aua ta pena le atua le reconciliation le lenga i le vao le langi ma le lalolangi e le mo se le lenga mo le ainga atua le lenga o le alofa o le atua ia te oe ma ulana tangata na fai. O lea lai le fai ngō fiele le urutala le ma manu ai le amatanga o le mata upu le wha mo mua le Korinito lo mata upu e wha. O le tauti ngā o le au apostolo i le ngā ruenga. Whamali ia le fai upu na amata ia wha apea o na manatu o tangata ia te i mātou o au auna a Keriso o au auna foi e tausi i upu lilo a le atua wha aluona ta o le upu lea o au auna. Pe la vona vatu se fa metalanga pe o le tala le ale poto solo mona ile fai la unga iva o no fai upu se fulu o mea malavo e manatu ma o manatu e fai e o au mo ulimo fa mai le tala le poto solo mona ina fai ia ma lota to ma lo eisa ma mai solo mona ele aise ma fau ele aise poto ele aise iloa ile tu unga mau le fa tali mai mo oi ile ise ma fai na sola ese mai le tu unga mau. Alfi au mo moli le a mata i ma le lenga ma na vanga fa le nganga le au na le tua i tangata fa tua ma tangata fia e fa lo longo ia fionga pa ia le tua fa manatua le ta ua o le avea o le tangata o mo le mana vaola ma au ona pe ona o ta ua fo le tatou fa so i le santo na etune elena o le sa fa i pe tu dungo le pule la o le sevina le o le tua, le ai, e o la vai lau tau tua vai o ele le au manga, po le maa losi o a inga manu, i au aluma fo i matamaitai ma unga whaapai, e o la vai lau waru le ngā tei wharisa ili mai se lau i amoli, sua le whaife au po le, po na i o tātou mātua, o au nanga umana mea i le tua, o tātou te whapei fo se longa lava o le, fo fola le tusipa ia matala, i matau tau, le fina ngalo le tua. O le tā uori, va enga le e iei le fai unga le fai upu mua, o au na foi, e tausi i upu lilo le atua. O upu lilo la, ia e na o le anganga pa ia o le atua, e fai o e ma fai o na wha matala ina upu lilo, e le ma fai fo i so ufili o sofia ni o mafaufonga, le ato o toa wha le tangata, ona o sui vai ina fionga pa ia le atua. Se ilonga i matua wha lango atu le fionga pa ia le atua, ona to ala ngona leo tangata leo winga o upu lilo ma upu mamana e ala i le ngaruenga mana ale tai tama ia po ole ngaruenga mana le nganga pa ia famari fai upu e lua ole nei e so e ina i au ona tausi mea ina ia i loa ai le tangata ua wha maon ta ua i le upu lea au ona tausi mea we are all stewardship o tātou uma o au ona tausi mea le atua e tō ale mānava me ambi ese le mānava o la le atua. A o tātou au na pea o au na tausi mea le atua. I tā leni o anga waa o mea alofa
O ati ute mawhaiva, o wane ngalo, la si sila fofonga o le atua, o oe maa uma i tātou uma, o au nā tausi mea le atua. Ia, e o lava i lau whānau, e o lava i lau to o lua, o te le pule, e te le pule fo i lau to o lua, ma lau to o lua po o nai a tātou whānau. O sea, pa wale tātou vaenga whai, o le tausi, pe o le whamtalanga nari ke nese, o lona mata upu mua, o le whai upo su lima, na whamai o nā tuu le tua le rua i ta ngata, i te tonu e tēna, ea, e ngā lue ma leo leo. Work and look after it. Tā ua ia, e nā tuu le tua le rua i ta ngata, e ngā lue ma leo leo. Ia, e se le tā ua, tā tau la, ngā lue ma leo leo, mea lofa, leo leo tā leni, leo leo tātou a inga, e o lava, i le au whai ngā ruenga tutofia le atua, o whea ngainga tausia a inga manu, o le tiute nao tātou, leo leo le au whai ngā ruenga, o tangata mau solo ono le fina ngalo le atua, tangata le ini o lātou a inga, tangata le ini o lātou whanua, o le au wosi taulanga ma le au sālevi, whaafonga la i whai upo e tolu, le isi whai vaenga le ai, ua tau mo whaila au nā le atua, e whai loa mai mo i tātou le nea fiafi. Ha ole mea lea e matua mā lava i ate au ona whaamasino ino a ue outou, po le whaamasinonga a tangata, o te le whaamasino lava au i ate au. E se le tā ua. La la ua toe whaamatala atu e le au auna po le apostolo, po le whaife au, po le au hao fo. E le isau ai whaamasino ni o tau masei, pa wala na vaenga o le sau e tau le fina ngalo, peifo o nā fio mai le atua e ala ilo nā alo pele, e tau le fe au, mo mori le alofa le mafuatia, mo mori le alofa e le aise tua, o i le alofa le tau i masui o le atua, nā la na maliu le langi, mo oe mao. Tā ua, mai paulo, e leo se mea maa, e leo se mea whaingo fia i a tiao, lo ufa masino ina o tau, e o lava fo i a tiao, e le mawhai ona, o tau ufa masino ina, ai ta tau ona, su e fo lava tangata i a te ia lava, e se le tā ua le tala lea, le avatu e le au ona le atua po le whaife au, o ia, mua sa ili au, o paulo po le apostolo, wai le ato o toa fui o tangata sise, Nga, o le tā ua i o le whi au fwoi le mo mori Yesu. Mai lana la unga umi lava le mātai o mata upu e lima, mata upu e ono. Ai o lan mata upu muri tau wha iwi u ia le la unga umi le a Yesu le mātai o na e lima ono. Ai o lan mata upu e fitu. Ta tala le whamtalanga a Yesu. A ua te tau mo whai e eulea. A ua tau whai e eule o ta ota laile. A ua le whamasi nonga. A le mānei o le tala Yesu ina mata upu na e fitu. Ma mai o le whaamasinonga e whaia e oe mau, e koe maua ngeia i aka ua. Nā le wha Yesu, o le wha whionga e kam whaia e sere o koka, la i le maka por fofonga o le se usu. A le se mua i wa ai foi la, le uku poko. Ia, o wha alongo isi ia uo fo, i wha makala inga le uku poko, i o kei roa, le maa mala le ori, i meka o le uku poko. O le uku poko, e ia isi whale a wholau ke le uku poko koru. O ku poko o pou malo losi ke le a le opo ai lau fusi. Pe e la iki ei pou mori, e ei la isi fale sa mo ke le fale a folau. E uku poko kasi, e makua la po ala, kako vava ai la veka le nga Yesu, fa akusa le uku poko ngai, e se le fasi o ka oka, ele va ai le pou, ola se pou la e fa ala vai lo mak, wa maka ukia. Ai ai fo i upo le aku, e fai la vai fale a folau ia, a fa ia le pou ku, kari pou lalo. Lungo winga ale angare ka ika inga le sao, ale angare ka ika inga le kuua, kali pou lalo le akawa, kiu keo makai. E leo le whaalango langa vai a kua ua hoki lea, le ka ika inga le sao po le, o le kuua re ngu ai, o le kiu ke ngā pou lalo po o makai. Koe whamaha losi le whale, ngā ruru e whakas, le la avaku i, o se kaimingi le kaunga le mu le au ngā le atua, le makua fe ese a iwa le maua se kasi, o le e ka le sia i kukongo kone nito. Le ala umkua koe avaku ale fe au momori, e koe lapuka ia ai, inga ia, wha ngau fo winga, wha fonga la whai upo e wha. A wau te le iloa i fo ilo uloto so se. Ai le ta uami o tonu ina u le mea. A o le na te whaamasino ina o le ali i leo. E se le tā ua. Tā ua i o le aua loo, peife o le ne iawa noa e whaatanga e le atua, mātou te o mai ne, Samoa. E sā i lo ngutu. Matua e sā i lo ngutu no ufa masino ina lau tapo inga. Sā i a tea.
na ka ko ke leo le langi ngingo ka po inga e kasi ale suafa ke kuwa i lumo le fa msingo ngara suafa o Yesu ka ua ia ka ko mai ngi fa ai loa i le lalolangi a inga mawopele le mea le leinga faia e le akua i loso i fua malo uolo le fa amanga longa kele ale langi i korokota le alofa le fa mai ai le roma e valu fa po korsu ma le valu o wa o mauki ngoa le mafaia le oki angelu ali isiri le mawolunga le mawalalo le malosi mea o va aia ma mea le o ma va aia le mafaia se me kasi o ngambia o e se pe mo moku e se ka ko mafukanga mai le alofa e lava o le atua e sere ka ua o le avea i ka kou e fai mawha awa o nga inisi ai le o le solo musa ia u le kalanga o kuspa i ngau fie e fai de kusidima ma le wha masingo i lo usua ka ngaka a fonga la fai upu e lima O le nei, a ua tau te wha masino i se tasi mea o le i o mai ona po, se ia fio mai leli. O le na te wha malama ina mea li lo i le pouliuli, ma wha alia filifili ngā o loto, e iai ona ta itasi ma tau le leia e le atua. le matu ato e wha ai lo ato le au ona ma le fefe so ia tātou te wha masino aia wha atali i le foi wha arua mai o le atua o ia o le wha masino a mi o tonu o ia foi o le lo ia a mi o tonu o le atala tātou te baba ia le tele o wha masino ngai matu a tātou te iai o ni mea tō tino e patino i se ainga lena o e fisanga i me se ainga na tari ai umai fo ua manu malo o tangata ele pa ile suafa ele ona le mea tō tino i se whanua ai sea wa twist le wha masinonga le wha meire twist pa ia le mea e wha aui mai tua e mi milo ai ma wha api o le tū la fono pe i taila le wha masinonga le langi le ua tau talama feta laima la unga tu ai paulo i tangata koronito le wha aina i le ekalesia wha atali la se ia fio mai le wha masino ona avatu le o le ata manino o le wha ai tū au ai sea e le mawhaiona totongia ni lo ia pe o na pone e whai ai whai ao so o tanga ma mafutanga ai o le atua o le wha masino o Yesu le lo ia ai tu ai la malau angelu na te momo lia la wamio li lo mala wamio na ali i le aso ma le aso tātou te le whai alofanga ai ta wala whai upe ono wha fonga o te whai tawina le au soi wa o fa tawina ia mea ia te ima ua ma Apollo ona o tau ina ia awa o ina ai o tau ia ima ua ia le sililo o tau manatu i le mea ua tusia ina nei ia iso o tau e fefete le loto ona o se tas ona o le tas ai fa asi sia i le tas o le mana ia pe amosova no te vava ai tu spa i fa Puritania le tala le momori e Paulo fa upule ono wa tango Paulo avatula ua ma Apollo o se benefit le upu fa Puritania na ta ua jai mai fa pa sa ilile fa upu na ono mai wa avatu nei ma ua o mai ngoa ma Apollo e fai ma benefit mo o toko nito ai sea ti ua ma ainga tu ua me ma te fie ia tu ua ma tua ai ma mai e save le fina ngalo le tua ma mai fa ai lo le fina ngalo le tua e le ai se isi anga luenga sili ona ta ua pe o le mori mau i le alofa ma le mea le lei na whaia e le atua. E ila ma le upulea e sele a afia e tele ia le tele o tātou tangata. Te le ngona e maua e fwoi loto i lesi taimi. Le e iai lava le whai unga le whai upulea ono whamai. Ina ia awa o ina ai o tau ia i maua. Ia le sili lo o tau manatu i mea na tūsia. Ina ne iai so o tau e fefete le loto. Le upulea le pride. Fefete le loto. Ka ko e fefeke ro loko i mo ka ngaka man ko ia le nganga ku do fa fonga nganga fo e ka ku nganga masen fefeke ro pipi o fefeke ro u we ayo ka o e fa au selo king a ke va longo ku lo wa mai ka lo vi nga sori pa o me le nga fai o fa longo le me le nga fai ro a de ai lo se vi nga o fefeke ro me la nga ka o le pride a u ka ku le fa fo le vi nga ile tua ka ko manga ku e fefeke o ka ko loko o wale maua i se vi inga. O fa maile o le fai upo e ono, ai fa asi e sia i le tasi. O le mea ngai ku, fefeke loka ko loko o le mele o le pride po le fa maua runga. O nga kako wola fa asi e sia i lo le sis. O le akangi, o le kau fōfoi, e paulo le mele sa fa i sa kangi le e ka le sia i kongo konito. O le fe vai ai, le maua se kasi.
ma o le ko fa ingo fie le la lolang ka ko mori ma winga lava so ka ko ku o le o fa ingo fie ngo ko mo se kas pa wa le kai me ko mo wa le kas kai me fie o ma ya Yesu le fa ma ya Paulo ka ko fa karira le fa masingo ngarenga ele fa iku au ele sola ele pepelo ele lafia i fo se kas ile fa masingo nga mi ko le fa masingo nga fa le nganga ma le fa masingo nga mana le lang fa fonga la fa upo fitu awa oi ea na te faa ese ina oi. Se a fo ise mea ua ia te oi ele i fo ina atu. Ai a faina fo ina atu ia te oi. Se a le mea ua e mita mita ai. Pei se a i ele i fo ina atu lau. O le ta ua fa atoru i le fai upule fitu le upule o le fo ina. Po le receive. Ta ua le ta ua tasi fai upule fitu a ta ua fa atoru le upule. Mai se a se mea ele i fo ina atu. Mana tua i lavale tu sile al perfecta o mika mata upe ono fai upe vari soli ua faali atu ia ia te oele melele sa fo se me fina ngalo ia ia pe ale o ia mea fa mai lola tala perfecta o mika ia faile a mi otonu nau ile alofa fe o ila ia malo tua po lowali male loto fa mawalalo le ale wingo le mele tala no i polo fai upule faali atu ne o tato lo le faali me o le langi ile ami o tonu le pa ia ma le loto mawalalo e ala ya ke wiso Yesu o le faa wa onga ma le faa te inga mo oele au ona tausimea mo tatou o au ona tausimea le atua se ya ho ina ave ese ina le manava ola le atua a o tatou au ona e au noa ma le faa siesia ma le faa mawalunga ia tatou walo lofa ile au onanga na fio ma ile langi ala ya ke wiso Yesu ile au wala le loto maulalu na ki livai le fe au ale atua ya la ilona alo pele fa fonga la fai upo e balu Ua mao ona nei o tau, ua ta mau a inga nei, ua avea o tau matupu a ele o i mātou. Ani ni tupu o tau, po ua le lei lava lea ia te au. Ina ia avea fo i mātou matupu fa atasi ma o tau. Ta ua ia, e se le ta ua le, tātou anga inga ia tu tau fai unga le tātou fa soa. Te mana tua i lava ia, fa matalanga fo imale la unga le taimi o le matua iai i o le fa unga, taimi o le Pentekoso, matua fa uina la watanga teleo le apostolo leo Peteru, mo Peteru e lua, alona fai upo iwa. Ma ia o tou, o tupu langa ua filifilia o tou, o tupu maosi tau langa o le nupa ia. We are a chosen people, a people belonging to God. Ele tau, o le tuspa ia la, ele tau sa ilia se ilonga oni au faife au etala ina le upu. Le ua leva na fetala Yesu, ua pae le saito a ua ngao le au fai ngalu. Ele so ilonga faa uina oi faa faife au fato am faiona faa sale le sei. Nga va noa le fionga pa ia le atua, le hale temi tātou tala noa ili tuspa ia, pe a afe i fore so le malanga sa wale oti ilo so i fua malo tātou ola. Au le vale noa le fionga pa ia le atua. Ua mao ona nei o tou, ua ta mao a inga nei, ua avea o tou matupu, ai le o i mātou, mao ona, upu leo le mao ona. Le foi e tala noa i Paulo le ekalesio Filipi, ua avea le ngutu mamanava, ua avea mātua. Ma ona lo lisi da ma sani, taimio tātou la iti me samo, ke ma onga lo e fa vale lo ku lunga kapenga ipunga mo le ma ona le avea o le ngutu ma le manava ma ona nisi o le i ma ona fa le anga ma ona i mea ai ta tia le fionga pa ia le tu le lava matua tu le misiona Paulo ma le fe fo ia ilana va ai malana mai mo fa tasi ma Apollo ile tu langa le tupu totono le ekalesia wa fu ai le fe ai nai ona o le tele o le whaale tino. Au wale ai se soi fua ile o langa whaale anganga. Ua ta mau a inga nei, ua avea o tau matupu, ai le o i mātou. Ana ni tupu o tau, po ua le lei lava lea i atia, ina ia avea fo i mātou matupu, whaatasi ma o tau. E umai whaalo tātou, ola tātou te le, so o tanga ile a inga sa mali e toa. Ia pe o fo ino tātou whai ai le a inga tupu i peletania. O nasa o tanga, e ngata i lalo nei. Ai whaafetai ma mita o tātou loto. Wa avea o e mau. Masuli o le malo le atua.
wa avea le atua mo tātou tapa, mo tātou tupu, a wata ua i tātou o le whanau a le atua, talu Yesu, e se la le tā ua. Le ua au maia nei, fe au fo e pe ona, le whaingo fie le taimina ta se ele au na le atua, i le taunu uai, o la le o langa wha pau pau, le o langa ifo i tupua, ma le o langa wha le tino koronito, au le tau nuu leo le au na le atua mau ai le tonu ma le awhatau sang. O le taimi le whata au le tala le lei koronito. E le i whaatumutumu lima pe whaatala noa. Pe wha le tino ia le au nanga a paulo whaatase i malona so atau ia apolo. Whaafonga la whai upo iwa o tātou i fo le muta anga o tātou whaasoa ni nefia. Au o lo manatu ua tuina atu i mātou le au apostolo e le atua ia muli. E pei o e ua tō fia i oti. Awa ua vea i mātou ma mata anga i le lalolangi. O a ngelu a toa matangata. Tā ua ia le whai upu le iwa. Ne u tātou i e wā whai upu muli leo le tātou whaasoa. A mole lava se isu i whalau tuspa ia i le mātai o nā sumale iwa alona whai upu muli sumale e a taurisfuru. Mātai o sumale iwa. Alona whai upu nā muli e taurisfuru. Tā ua ia le upu le muli. Le wha mai ia, le wha matalanga le whai upu e iwa awa o loo manatu, ua tui na atu i mātou, le au apostolo e le atua ia muli, pei o e ua tō fia ia oti. Se i whai tau mai lana whai upuna i le mātai o na e sifuru iwa anona whai upu e tōru sifuru. Ai to atele o e ua mua e avea ma muli. O e ua muli foi e avea ma mua. E se le tā ua a. Tā ua o le upu lea mua. Muli. Mua. Pei foi o le whamatalanga Yesu ia i le luka na iwa whai upo lusu mare tōru. Te i whamole se toi su e whara tā mau whai una. Luka na iwa whai upo e luase furu. O le fia whata ua ina lava le upu leo le muri. Le ala whamai le vaenga tau whai o le whai upu le iwa. Whamai. Pei o e tō fia ia oti, a ua avea i mātou ma mata anga i le lalolangi o a ngelu a toa matangata. Whaafonga la i le luka le iwa whai polusi mare tōru, i le saunoanga Yesu na whailo na au so. Whaafonga la i le tā ua lava le upule o le muri. Ua whetala i atu ia i tangata uma. A fia muli mai se tasi ia te au. A ua le usi tai o ia te ia. A ia ave e ialona sa tauro ia so whaiso. Ile muli mai ai ia te a. E se le tā ua. O le winga tonu na o le winga o le upu disciple. Po le avea maso. Whamale whamatalanga Yesu le luka le iwhai po lusu matoro. If you want to follow me, you must deny yourself, carry your cross daily, and follow me. Amen. Sorry. Lala, ele whaingo fia so le awala le o le muri. O lo muri avea o e maso. E kea a fia ia fianga umaianga o ia Yesu, o le kau e mua. O le kau mori, o le kau aia, o le loko le anga inga. O le whaingo fia la le avea maso. O le whamai le, kuskala o maka ina maka abisuru iwa whai pe korusuru pe ngawhai kau inga samo. O le popo le ngā moa. Io mua fia kala ili. Ai ngalo ia kia oiri kaimio ki wha vai ai. Sau role ora kankala e onga o ngā le lalulang. Sau wanga ia mua. Ai o muri. Ai whamai o le luka ngā e valu whai po sumare iwa. Lua sifuru ma le lusu ma le kasi wha mori se isu e iai onga wha muka inga le luka ngā e valu whai upunga e sifuru iwa lua furu ma le lusu ma le kasi. O le piso Yesu kala inga o le finga ngalo o mauri ngi lalulang. Vai koruko sangori. Au mau Yesu ringi lalulang. Le la e waku kangaka ia Yesu e mo mia Yesu. O le waku le ainga long kinga hamba on ko fa finga malonga ai. Ai waku fa mai wa. Le mo se ava ngo longa kinga mo ia malonga ai. Fa fofonga la ile luka le valu fa ipusuru iva. Lua furu ma lusu markasi de ka u o le me averka ko fa mo. Wo mai ate ia lona tina mo na uso. A ua le masao mai ate ia ono le motu o tangata. Ua whai mai nisi ate ia ua whapea mai. Ua tutulau tina ma uso i fafo. Ua fia whailoa i moe. Ua tali atu ia, ua whapea atu ia te ila tau. O e whaalongo i le afionga le atua, ma la tau whaia. O lo utina ma o uso lava ia. Ua ia le upo Yesu a. Ke le koe whaalongo le upo le atua le tunga mau. Ma Yesu, wa e hui haalongo kinga. Ai ango ka koula la ke ku ke o o ko ngore faresa ai la ku se fakari me ufia o ma ku e ku wa ai va ai le opportunity da vango
Fa mai kala Yesu. Nei fa yaku iai, fa yaku ena mako ainga mariri. O e fa alongo ma fai ar finga ngalo le ku. O lo a inga renga, o lo ki nga renga, o lo ka ma, o lo ku fa fingi, o lo uso renga. Ka ua mole au onga mo le o. E le fa pe wole a va Yesu i longo ki nga ma, mo ku fa fingi ma la ko ai. A le me ave ia ila fa mo mo. Wa le ko au onga le po le aru ese nga la ku fe au ya ki o ya la pawa la usu enga la ke ka kalu a minge va ve ale o la lo ku onga la o manga ngu ka ka la o ku ka ka va ku ai le lo po la va ve la ku nga la ku ala ver ka avar le umala o nga ile tu ye sa mo ai o le fe au nga mo ka ko nge fi o le o nga ko ko o le fe au mo moria o le o nga le tu ai fa kasima apolo i ku ko o le kau fo inga le mar kau fo inga yo mango ngua o le fe ai nga yo le ekalesia i longa kau a makamai ko a ofi le kala le ya ila male upu manga ya le fai o le fai upu le iva pe o e ua to fia i oti a wa ave i ma to mamata anga i le lalolangi o a ngelu a to matangata o le mario Yesu i lona fa alava au le va le langi ma le lalolangi wa ave mamata anga avea ma mea mata ngai le va ai satan wa avea ma mea na pati di mai vai le o le tino maliu ala la vai fa mai tanga tai uta ia le ioti na watu ni simana manga oi se mai lona tino ile talia tangata le fa ola tanga o le na foringa mai wa avea Yesu ma mata anga i lunga o kale vario po le sa taulo matanga le fe o toi fa lupe paulo o ma o tangata o ona ta se o ma ua foi o mata anga le lalolangi ua mao mai le saunga le mulo ma ua la peftalenga Yesu ai se fa saunga le mulo na soifua ma mau a ole fa mau lona soifua ona ole upu le tua ona ole tana le lei ma le avanoa e fa susuru atiri le malama fa mai Yesu e sili le ya ta ua ia sa moai me se foi o sunga i fa fianga inga tau le langi ta sema fa tuna paulia fa falele malu ye tu langa ye fio anga ta fa fio le la ya o to mata anga le tua ta to mata anga tu pulanga ya li mata mai ta itala vo o tu langa to e kalesia o oyo le mata anga le langi o te fefe ta uma mori mauli sua fo Yesu ai manatu ile lua ya lofa na lofa ele i mata u ele i fefe le tua fo ai mai lona soifua na maliwa i korokota ona o oe mau ia ola ma tatou pokalame au tua tatou fia toi fa ola le lua ia lofa sa moai ia me so pa anga le tatou pokalame ia e yai la vale ma to so ta inga ma le matu tau langi por sunga ia taitu pe afa pete o malanga ia ai le toi lava ma le pokalame la sani te watu ia ai esen fuanga ia so matu ainga ma le ai mai alfa mo so matu uso e mai tu la stofi ma fa ilona toi fa le lo singa i Queenselani ia de ekalesia e fa ka sa folo ona i Queenselani ia ona i fo iloni fuanga ona i manatu fo ia inisio tau langa lo matu ainga o malanga me sa mo fia mafuta ai ia fa ila vor fina ngalo le tua to te toi sila mai le tatou fa so la vani ia o le so i fu ma le ola sa mo lo ia a o le tua tatou no ona fatu ma fu a o le tua lava ia etapa sa ina tatou fu e wai mea uma i le alofa le tua fa manu ia le tua sa mo i la umai moanga e mese foi o fuanga o le vai so fo le toi sa uni ne tatou fa na ia toi amatalia fo ia onga o le tatalo pe o le tu ala le sunga le tu tau langi pe sunga le o tau tu ana na yo tatou matutua i le malulu ia niso ainga o mai mo mai fa avau le fa no le popole o le mauton le a o le fa so niso fa tau ngai na te moni manganga le te talo ia pe le file mu wa o ia sa tani mana au wa pule au Yesu tatou fa i le talo le tuolo mātou ta mā whaaftaile, taimi whaaftaile avanoa, siri whaaftaile au fionga le upumoni, ia e whaamanatu mai foi e lei a fefe ia paulo ma, lana au auna le soa tau ia Apollo e wha ai loa le leinga i to tonu o le fe meme ai ma le fe vata wai ma le fe aina i o le ekalesia i konito, wha pena foi leva ainga ua wa ai le sao wha i o satani, to tonu a inga numa ekalesia o lanu mangangan, le se me fainga ta pe ala ngona e uta ngata lau mala tu talia o ele ali o le lenga manui ai ainga
no mai kalesia famanuia pa anga masani ala matou pokalame famanuia o matou tamama tina matou tua famanuia le aufenga luenga tutofi le tua ipunonga mai kalesia mo latou fale tua tai nane fo yo au no malo lo retire manisi ole mafai ona fa wa wina le ngaluenga ona o ngase wa uia tua satani latou i fale pui latou fo yo o lo o yai no foanga ese lava ele uloa la ofio fa mole tuli lo ina e lo malam nuia mai la ofio ne ia fiafi ni so por kalame le tio muli mai ia lo wanga le tu ina tu la ona ia taito le fritu amle no falu mai se foile ona faife au mala la to e kale si fa ia tu sala ofio pa anga fo ela mato por kalame mai se foile au so foi lo mai mo matap te po mai o lo mato por kalame ia la ngota si matou lo manuia tai mai pe amalanga tu le pong sai o matou fan le ina matou e lo a mamana tu mo mai ta mai o matou no malava le lo fatu no la o fio le file mo Yesu Keriso ato ai ta ma male maftanga ma fana malonga ngisa ne ye o le fa va lava amen amen. Bebe I mea o mai rea tua everlasting praise. Bebe ona whaponga maro tātou tunu. Pamea tua ni tātou proclame toi pahola leunua I alofa. Pena ina sunga to ina to ona manfotu. Pao pono sunga to ina Terry Moore to loma. Mori wha manoma wha tai.
Ia na au ona te pena ina po nei po klame I po sa ia pe on silpia sa no po sunga to ina ia pa mai se pe le nga nga le li. Ala matai mi pa pena la mo tanto ta pena. Tato no po sauni, tato te le pano no na le vi in pa tai le tua. O tai mi a miel so I form lo la vi ia le tua. Nga luenga fai au ona ilana au ona so I form ola. Ia le au ona pala au lona matai fa pe ona fai au talato le tonga mau. Lo ia le oli ma fia pe ama vai so I form le ola. Tato fai a lona finangalo. No pātu to ala, sunga to ina man fotu pa no ma ainga na loa, pa penan pe ngai mwhano noanga. Mria po le malanga atu I Australia, lal pa moe, to tali mai fie loa ina matango fie lo tātou tua, svauponga le pol klamile na, ina sa mo pe a tātou, lia le lofa malanga le lo tātou tua. Tami tulai mai balu minute ona tāne o le tulai, vanai minute, tāpena mai pāsta titi sare pēr mar patua ia tānia o le tātou por klame manu mano le moni. Te tono manu li lau tāpo inga Samoa, tāpena po I mano longa le nei po o manu lu, ianga leile li, ma whana I o tau tino, e mese o tua asina sina, au whengar vengo tatofi o na ialong whanau, tāpena la tau fuafuanga o le a onga po iatu, le aso atai au, ia abel fie na yalong panau la po to maputanga loba ya so matua ia mau pele fie matua ia lango po nai panau tala noa pa mal lama ia la to le wingo le lofo le tua o ningano ia la to ai mesele ngana o lo tato tala noa ai na lofo le limpo ia tato ia mau ia long panau o lo ola e ia tono e mamau fa ngata le ai misil to matiti le ngana fie le nai lon lumnai on fai le on tau tala ngana ua ane pa ponga la tunu ai mriel fo ia to alon pa no le tunu ia o onga la so ta ia pele nga leo le ni ia le o ta pe mai e ale sunga ya titi pa pe vol par tu tani ia pa mai ta to pese le ta to por klame manu ma lo le moni ha tai ia sida tana tau ainga whaftai tōru whakasioi anora wan mapta mai e po iang fiafi miu wha mosa whaftai e mapta mai e po tuisa eni masentu atunai la tō umalama e lo whatu o klanmaro tutua oio atunu e mau pe lama e maua mai ei mai whaponga mai lo whatau waa a lo whantai tō mo tō manuia mano longa le nei po awa lofa o le Love
Se whakamania, aleluia, o se o te pese. O le, taimele tole mai lua me lo te ona tāle o le tula iwa lewa tāpena mai pāsa titi sāle pēr mar partua ia tāni o tātou porklame man hore o pumoni mai halau pāponga Samoa. Thank you so much, Father. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. Pe alule nei afiafi te mā. Mātou whaafta i atu I lau afio. Tatonua ma le loto e wha maulalo e le mawhaina lanu te mā. Le mawhaina whatu saina ilo wa lofa tu noa wa siri e selea. O te talolo mātou wa tua. Ia lea unuona whaua wina. Lo lava alofa tu noa le na. Le ne fo ia fiafia o tautalangia ma o wina la upumoni tama. Au whaongai nai le ola whatawaa. O nao se mea whinga luenga. Whatawaa. Na tāpena ina tama mo sio mātou atunu pele o Samoa. Whawhiroa I se mana onga. Whamalia I se ngalala. Whasaloto I se loto o mawhatia si tia ni a venga ngausia ni amo. Le mana o lau upu I so se taimi au so se mea taukalanga ina I tama. O lau upu lava lea o loa o ina I manto. Na whawa ina I le lalolangi I lau upu. E te leo li liu e whawawau. Foi le vi inga ia te o e whaftai mana mauti noe le foi fua foi le nea fiafi. Malu pui pui au tangata i o aolofa. Me sio mātou atunu pele o Samoa. Tu mau ia te o le vi inga nei masa o ma whaftai tele. Whaftai tele. E ala ia Yesu le whaftai. Amene ma amene. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise God. Ia vi ia mwhaftai le tua. Wau dia mai foi le nei tu lau le afiafi. A wafar whatanu ina tātou por kalame masani. Pena ona to atu le au whatalofa. O whalofa atu tātou por kalame e manu malo le upumoni. Si o tātou atu nu pele o Samoa. Whatalofa atu ai sunga whawhianga inga mwhaitua. Au sensina o Samoa. Se ia o lava ia lunga whanau. Whatalofa atu. Whatalofa atu foi tātou paanga masani. Ie lo whapena ona manatua le ne po kalame au tō tausanga. Whaonga ina lau au na whatau wa o titi sa le pia. So I fua manuia ila lufa maleanga le o le atua. Whatalo whatu foi tātou viewers. Dunga Facebook, le YouTube. Io fia lava lo o au atuai le tautua le nei ala leo. Whatalo whatu.
Whatalo whauta fo I lau au nei a taitolo tu le fo nea fiafi malo le on sai, malo le ngalue, kamani te le tu e lau sunga ma le ainga. Whatalo whatu la uso, taitolo lo no fita po ai mai le nea fiafi, malo le ula whatu atua I le atua, malo le alo fai le atua, Iona la sile o la whatalo fai le nea fiafi, ia se au pele o titi sa le pia, whatau waa o ia. Alo o tu mau pele whaunga mana le atua, mai se le malo si whaleanganga, e tau alanga I le upu, mai le awhionga pa ia le atua, whamani e tele le atua I lau sunga, ia e mai se fo le whafunga anga si o tātou atunu pele, sa mo le nea fiafi vi I leli. Amen. Praise the Lord. Ngati alo tā whatau wa, e le au noa, le ngata I le nei aso, ia ai o ai le whawawau le whatau wa o le tangata. Au lofo ta mai le au nofo I lunga o le tangata I so se me o iai. Ia whatalofa atu foi mai dia, malo, na ua whaleo le tā whatalofa. Ia, ia leri. Praise the Lord, praise the Lord. Tolu fitu fitu tasilima iwa tolu le numero whaina e wala au mai ai. Au tātou mafuta I fwile nea fiafi. Hallelujah. Ia nei vai anga ia sau I le tala noa I le vai aso o ma vai atu. Ia. Praise the Lord. O se awa noa taua I tātou te tala noa. Ai ma whaasoa. Ia pe wha malamala mai fo I le tūlanga I so se vaenga pe ona wil whaasoa. Ia leri. Ole... Au te tala atu le tātou lainga na fo ono fo tā pena le ia le sunga, ia taito le sunga le hawa o e whaasoa mai pe a e wala au mai. Praise the Lord. O le nganga whaaftai ia I le tua I le au noa. Ia. E ongi upua tātou Samoa. E ongi upua le tangata soifua e tau whaise whamtalanga le nei atua le maulunga tele lo na lofa tu noa le siri e se lo na lava lofa tu noa ona na le loto ai fa maulalo ya le praise the Lord, praise the Lord, thank you Jesus. Onisi o vai nga mafaina fiso soani antu ya te oe le soifua le tatu te e pol soifua le tatu te olaine. Hallelujah. Ole se senga ole taua ma le fiso soani taua tele mo Samoa. Ia ole tūlanga leilo I le soifua le tangata Ia ma le tūlanga o lou lava tangata I lumo le tua weda o si tangata ua whaolaina. Ia po si tangata fo I le I whaolaina. Ia na ona sosoani atu e to mua tu whapena o le tangata ua whaolaina. O le tangata le ua fili mai lona loto. A wale taliaina o Iesu e le whaamalosia. O le taliaina o Iesu o le filfilinga e whai le tangata. O le filfilinga e te filfili mai lo loto. Praise the Lord. So e le te mina o Iesu I le upule na tau te lei filifili a tia wa una filfili o tau. Ia na o to mua to le nefia fifiso soani a tato o wene mix up lo mafo faule se senga. Ia ma le fe au po ai anga iai, ia o le fe talainga Iesu e anga I ona so, I le taimi. Ia pola wari e to sfulua na ia fe talai atu ai, ia tau te lei filfilia wari, o una filfilia o tau. Ai talano ia tātou Samoa, so se Samoa. Ia seivana ngai ese lava fo I le polkalame le tua I le vala wina o le tangata. Ia e pule awa la le tua I nai le vale na. Po ai lava u filfilia le tua ma fili wa ina le tua ma whaonga ina le tua. O le mea ua mautinoa e pule awa la le tua I nā. Al polkalame lava ia le tua tu sai malana upu. I le tangata soifua lava ia. O le filfilinga. O le mea whai oe. E te filifili mai lo loto o le whatau wala na e alaina sosani atu ina ia wange inge ngefulau tēnā o le mea ngol tangata ua whaolaina. Ia ma tangata I lei whaolaina. Ia pol tangata ua whanau fōwina. Ia pol tangata le tā ua inisi ua whakeri sanoina lona soifua. O le se senga na Samoa. E se ale tō anga le lotu. E se alo le misi al whasa I le asa. E ke mua I le whasa.
ia malo a whaafitai, malo. Ia teo se meleanga mkale, lei kere ngā mea o lo mua le farsa. Ia e paualo na whaafitauri. Ia, pea whapeke mua le farsa, le misi me whai. Ia e a whai nai tu Iesu I whafolo o langa. E te le I whai alawa le filfilinga lea mailo loto. Viale iu wa e sauni lava lo loto e te whapea atu. Wa filfili e te lia oe a ve mali ma whaola I lo ua langa. Viale li, ole tāu o ia. O si kamai kepa nga Samoa. So ni atu, wala ngai ele te me tala noai foi tātou le tūlanga foi le ia ofo ina atu lo soifua mo le li. Ia le se meleanga. Ale me ua mauti no Samoa. Ia ele se mea kako e ofo mo le tua. Ia o le alka ko me ofo I le tua pe a whape whamel tuspa I o tātou na whioti. O le ala mea kanga kau kem whainga ofo I le tua. We are nothing. Just humble ourselves and receive by faith. Taua ole salamo ma whatuatua le lai taua langai paulu. E te whaafunga mai lea foi e whamalose I al tātou pol kalami. Ia taua langa na lipu filfilia na filfilia whaapitoa e lea tua. Ia mo tangata nu ese e wia foi a ele na nu ese. Especially mo tangata nu ese. Na filfilia e lea tua. Le tangata le ni swafa I ha paulu. Ia le lofa la nao le tua tātou te, ma e wale lofa le li, e tāu e lal tātou malama lama le lei. Ia le filfilinga le na, e le fosia e le tua oi. E tāu ana whamanatu ia te oele upo le tua. Ia, na maliu, lona lo pele. Na whasa te roina, lona lo pele. Na wheanu, ma whepo, ia I tangata ma tasasa, ma amu iai, ma fua I sea. Ia le fatu atoa ala na le whiau. Ala ngona ina le tangata soifua. Ia le ate le ale feso swani ate oi. Praise God. Ole ate le ale feso swani ate oi. Praise the Lord. Ia via le ri. Hallelujah. So ole tāua na ole filfilinga ina I e malama I Samoa. E ala iuna e whaafonga foi tau alanga nisi, ale tūlanga ua whaola ina nisi, ale whaola ina ma. Ia ala te lotu mai whapeso le aolu ke loku foi. Ia ai tau ana sosoani atu, ia. Ma lie lau sunga, ma lo alko anga le loku. Ia e se alto anga le lotu. E se le tūlanga ua e surrender I le tua. Wa e whamaulalo I whaoe wa e loa ia oe al tangata whatawa o au al tangata whatawa o Iesu le tali ia po le tua soifua e ala I lona alo pele na whasata reina. Ia alo lana e whamaulalo ma surrender kui ngā lo tangata then ia ona talia leo o tātou aleli o le mafuanga na leina mariu lona alo pele whaimaila na upu so se tangata e sau ia tia o te le tulia I whafu. Ia e se foi la fam talanga le namea. Ranga ile wali ia foi nga wako fia ulufali. Ia ai le kalia mai. Ole soifu ole tangata u surrender ile tua le tala no ia Iesu Keriso so se tasi sau o te le tulia I fafo. E tangata sau ngā lala. E tangata fia inu mo fia ai ile a miotonu le tua. Ia e se lal tangata foi le fa veva se longa mule lima ia fa kwaso so ile tua e se foi lale o le tua lofa ia e malio tanto loto ia tau ona fa manatu ia malie o le tua foi pa ia e le ulongia se tasi se longa e se longa ua kau ave melunga ia ke ia le ka kalo fa solo ako ia ko mo foi malusi ia ko ngalo foi le ia na ia lo fa le tua ia te o jamo Fai au fikaration. Ngā lava e lofa lea tua. O winga, o a lava me tātou te whaia. Tau ana whapea atu ma whamanatu antu. Ngā lava e lofa mai lea tua. Ia te oe. Ia tātou uma. Ia aua lava nei ngalo. Ona o le lofa tu no le nao lea tua. Ia lena wha tāta Iesu I hawanga tua ia I lungo le santaulu. Whai mai ia o le nā. E alainga e kukusa ale susu o le lau kalo.
whasusuina le tua le tangata ua salamo ma whatuatua ia Yesu Keriso. Ia la voi whapenga foi susu le al tangata e to anga le lotu. Ala tu Yesu I whafole o langa. Kusa le lope ke pesi dia kule le malu lu le yo le ele ole al tangata le mata unga I le skamalo la le e faisi ma ao le fangua ma me whapena. Ia na pese ia le ua manatu tangata ato le maanga yo mo whamong yanga ngei mea. Ia le e whawhetai le tua fia so soani antu Samoa ia o le alofa nao le antu o le whasafua so stangata soifua ai o le unga ia e ta ua te relo malama tātou te le te taunalu ta waso tātou le te taunalu kau make ka kou le ka kaungalu ia le li tau ana tu so soani atu fo I le lava tūlanga o amanta o tala noa tuaina o te tala atu tātou lei whaifo ngam kua I le mga oai koe ka kangise mea ngā lo whiwhalongolongo ma ia ma ngale kalia ma le whawhtai ono le upumoni ua nao se au ne whatau wa alo whangaine le tua le te whawhonga mai ai ia I believe ia matango fie fo le na ia ai le awhaina I le to tele o Samoa e mana mia le wheso soani the regional inga fele le awa onga ale tuspa ia e tangata soifua ia po tangata fo ia manantu lo lantu awa wina so soani Malikenesi o falinga, it's very important. Ta ua telo le tātou malama. O wini tātou o ta wasu. So ole so swani na Samoa le atunu pele. Ta ua I o lo malama. Very important. Ole whaatau ina o lo malama po o istangata ua salamomoni ma whaatutua ia Yesu. Na e malama fo ile mele te iai. E tusa marupo le tua. Iai ala pata inga na whetala ia Yesu Keriso. Ia o tau matatalo, tauntou whamalalosi nei te uko misia le pasi pe misia le manguia po le waa po le halava le whaingoina fo ia whamatala I le tulanga. Ia ai eile se senga o le whiaule na vatu ia Israelu. Ia e o mea le teimile nei. Ia nauna whapea antu. Ia e special afo le whiaunga mo Israelu. Ele mo le tangata le lalo le alofa tunoa. Ia nauna sosoani atu. O le upa Yesu talanoa ia na mamoe. E le ngata e whatau e prefer ia Israelu as well as le Kalesia. O au mamoe e whalongo I latou I loo leo, o ilo I latou, o latou mulimuli mai fo ia jau. Whamanuia lola I le tua po Yesu Keriso, whaaleo loa Yesu, whamanianga a le mamoe lea. Le mamoe a e whalongo ma mulimuli, e le nganga whalongo a e sene me whasanga iai. E le nganga whalongo a e alu I o ma ima o. Whalongo ma mulimuli a Yesu, whaimelo ma Yesu, e le whano e whavavau, o te whoa I le ola e whavavau, e le eise sem whaina whaua mai ou a ao. O le taua nā reina, so swani atu e whai maalia kwengia fia. Au te tala akul kako lenga kele por kalame kele mka upuianga o ka kala ile vai yaso ma vai antu pe e fia mana o miel so swani falo tele. Ia ma so se vanga lupo le tua te fia mana o miel so swani from kenesi o le whalinga, praise the Lord. O le taua lalena. Ia o lona nei malama mai. Oh, wow. A whaila o le tangatele o Salamomoni ma whatuatua I le li I le fwoi mwhaina wha matalaina o le maa moe o la ia awa lofo le tua. O na whesosoani lea. So the question is, o le ale me ke ka penga, o le ale me whemei e makalangi ke o misia o le ke ia awa lofo le tua. Ta ua na lu malama. O le whe au, mo le kangaka lai fafu. Mo le whe au, o le kangaka lai I Salamoa, al koanga I le lotu. O le whe au, o le tangata, e au auna I lalo o se meolo polonga ai. O se tangata e peise ia manatu, ua ilumo le tua lona soifua, ua fua ina, ua fuatu lona soifua, ua talia le li faola. Ea ai, o le whaingata, o lo ola I lalo o se hawa onga po se teita inga, e whaatu la funoina ni me whai. O na whaaleilonga lea, a lo iele polonga I tutonu. O na whaaleilonga lea, ai le o iele saolotonga pe ona whetala Yesu o le wha saoloto e le atalii e saoloto wha maoni. Wha mole Samoa e le pepelo le tua na lofa mai a Samoa. E le pepelo le tua e o me uma. Le tua moni to tasi na moai wha manuia foi mosi whiangainga mai Israelu ia po o la tua wanga tama
e le ingata ia i lātou, ia le o mai an tātou tangata Samoa. E le pepelo le tua le na, ia tailo i le tua na te au na ia. A Samoa, o te tailo i le tua na te tapua, iei mai au na, o le tua le ma te tapua, iei mai au na, ma te whatau wa. Vai tau mawhai. Ai, o matou feinu so malia le whamaoni o le tua. Le whamaoni o lana upu, le whamaoni foi ma le mawalunga o le whaalatanga na tapena i lungo o Santau. E le pepelo la, bia leli. Praise the Lord. E tāua tele. Ia lo tātou mālama lama a Samoa. E te mālama lama lo i lau tūlanga. Ia ona soswani foi le te mālama i lau me fai. Bia leli. Ole, ia si o pai kasi si mele o koe whawau leo lau tala no. Praise the Lord. Nga tupu sa mon mele lau pai lau whamtalanga, you know. Tupu le lofa e maofa le loto, ai tupu le lofa. Ile a, whapea ua le mele o le mulka waso o mulka waso a ia fia pupula. A ua whamatamata ua le atua le isamo al tele o tau waso e fia tau waso. Can I say that again, Samoa? O le tele o tau waso e fia tau waso. Kau kia fusi ngā mea? Ia, anga le leile tu e lo loto folo maalia si mea nga. Ke mau e Samoa. Tau waso e fia tau waso. Au de talanoa inisia tunu, lai kumu lau langi a koa. Praise the Lord. Bieleli. Praise the Lord. Thank you, Jesus. So ni a te ole ne fiafi. Kia kilele lo fol nei tu sori. Tu si pa ia a to lava Samoa. Ya o je fa fo mai vai malia ta to pa. Ana mtau pe ru fa ma le lu limo tu si mancha yo tele na si tangata ma prefer me ia tupu. Ole mtau pule na ma wa onga Yesu ma fetalainga Yesu na. Ya o lo yaisi kama I kapunga ya ye. O le ia ili polkala mele tua, o lo include ai male e kalesia, e whatasi e male unga o le lalolangi. E tauana e whaafonga le mal tutoa, ai o le polkala mea anjoa matusina e le mo oe. Le e kalesia lo te tala noai, le tino o Keriso, le tangata le usala mo, ma whaatua tua ia Yesu Keriso. Nana ta whaafetaya mo ta whaamaulalo ia e le ngatia, e no ta... No lo ta whawhetai ai le tua ina ua tala i le nganga o le tua le tele o nei mea I lota loto. Le tuspa ia, Samoa. Ia atonu fwai lota o langa tupu ai ua fia tau sanga o mawai. Atonu so ta manatu fwai ma wha so ai ona ole le malamlama. Ia por soi fuanga o lai fau tonu o le whaalatanga Ia tala nolo I le tūlanga. Ia o le tasi iwa na lo whangelo tōlanga. So it was way back at that time. Au le lofo le tua. Ia na lo ta whawheta ia I le tua. Ia leli. E te whawhonga mai lai nisi o Taimi Samoa. Antonu e wholwholonga kai ngisi ono le malamalama. Wholwholonga kai ngisi ono le uskakai. Ia ai e le mawhai ana na se ai le upua le tua. E te whisiringia tu lou lo taolanga. Lo ta whatawa. Of course. A tonu foi e te mawase me ka ke sase le soifuanga fale aso. Of course, o le tātou te le tino. Ai o le upu. Le awa oino le upu monia le tua e whafonga I Samoa. Tu loa o te ita. You will find nothing. Hallelujah. I am speaking against. O le mele wau i le tala noa, titi le tala noa antu. Ano te tala noa antu le tu whale nganga ono le tau le whale tino e whale nganga satani. In Jesus' name, ua tu sia, ma tau te le valea iau tonga fiti whaia ina satani, ua tu sia le upo le tua, ua e whaia ina e whavavau. O le tangata lawa ia. O le finangalo le tua awane I whanol tangata. O ngaluenga nā pauriuri. O loo manatu
e makua i faa pongi sa le tangata ua ni malama lama. Ao ni ne malama lama. O le tā ua o le fasi, o le vaenga le la awili tala no le nea fiafi Samoa. E te whaafufonga fo i le wha malama maina lupa le tua, you read through the Bible. E alaina e whaafufonga ma whape atu le tātou pol kalame manu malo lupa moni. E le wha asala inga se kangaka soifua i le tausia o le kula fonga se fulu. Le kausia o le sapati. Le whaia o le se fuluai. Le peritomeina. And all of those. Nothing. E whaafonga le tāua a. O le te leo le tāua o le mtau pes fufau tu se Roma. So swani a te oi. E lua mena e whaangai Paulo ina. Na le lua mena e whaangai Paulo. Ai au ngā oka se ke leo le whiau pe malama i mea ngai kalakala e la apostolo whi mai. O ele te manatu e te kausami le melea. A o e fwele ke mga koe ke le kausami ai. Whamelo Paulo, o tau, a whai o tau o tangata ua salamo ma whaatua tua i le li ua whaolaina. Awal papole, awal fe whaasalai. O le awali ila ia le tala no ai, Paulo whi mai. Awal atu te fe whaasalai. A whai ele o ai elea tangata se tulou, lea mea ai, ono le tua, ma whawhetai le tua. So es le tangata fo lai tau sami ai ma whawhetai le tua, ma au nei le tua. Whamelo Paulo, se awal ai ke lua whawhesangai, au ke lua whika ngai ma whikusi ai i lesi whamailango e kausami. Ngā au luki le ai ai, whamai Paulo, no. Whaaloalo lesi le loko fuke i fo lesi. O ai tangata i talanoi, o le talanoi tangata i tutonu le tino keriso. Mana tua mai, a i tutonu e a ona e whamaulalo matalia Yesu. O le mea lofa fuaina i o tātou tangata. A veo e ma tangata o le tua. Ia o le wei kokongo le whaalakanga, a e pepelo wolanga. O le menan whaimai Paulo le se senga o mena whaimai ongo sai, ka koi o matutua whalenganga, ongo sai ile vai tamo fai o tātou uso ia fua kwa liu mai. Nanga la foi fai kau ulkuspa, ia la whaimai e awal kau sami le mea ma le mea. Se i malama foi lātou, ona lātou, sui foi leo le lātou na ngana, O le mea aila na tala noa, iei Paulo, wha malama le lofo le tua, wha pena fo yaso. Wha meila o tangata o le tua, e o fo yaso, e manatu le tangata. Kasia le aso ka ua. Ia wha meisa ngata sole se wha mole, e tā ua aso uma. Wha meila o Paulo, se le hai, okay ia mea ngā. Ai se a, ne tangata la lea ua, wha atua i le tua. Can I say this Samoa? O whenga ke iai. A whaiwa e salamo moni ma wha atua iai Jesu ke riso. O whea lava nai te tamo, a whai lava o nai te tapua i mai whaia le nā tūlanga peke le kausami, le a lava ono o le tūlanga lea. Te whaafonga matatoa, feel free. E ana i le tua. Paua lona whai te tenga. O lo manatu o le nā, o na e tusiri mai le istangata. Ha? O whaafonga mai ka kousa moa. Ia e le ngā tia nai, ngā kalango whape, a ngā o sila fia e Samoa, o sila fia, o ai kangaka ie le ai lea kausaminga, o ie le ai lea me ai o ai e kapua i le aso ma le aso. Ngau kou sila fia, e le kau wha i loa tua le nā mepo ai le ka le sia o ai, ngau tau sila fia le se sega mai ka le sia o lo whape na, al whamtelanga le tusipa ia. Whamai le tusipa ia, whamai le upola apostolo, so le se whamul mole, a whai o le nā te manatuai i le vā oi ma le tua. Man, go for it. A whai wai le kausami le I le pipi po le ono le tua. Ia po le lava po le pua po le ia ono le tua. Samoa, go for it. O le te whaia mo le tua. A ie mauti noa e te whaia ina ua e mua i salamo ma whatua tua i le li. A wai banatu te whia ola e tausia mea po aso foi. A e le I salamota ua ma whatua i le li. Ia ona whainga tālea. Let me say this again. Na e whaafafoga antonu e walu lai kiki au kalinga e le upuna ula fua. Lela utu la fua. Maua I Samoa. Lea mol kawaso e fie kawaso. Whaia si hevi si menga O le mana ongo le tau waso ia pupula. O ka ke inga wa o teite le tua mo ta wa ai le tu fale nganga mo I Samoa mo so se ko a misia ko kongo ta po inga me ngo ka waso e fi ka waso. Ya lo foi Yesu ya joy ya se foi Maria ku se ka ko. Aleluia fe mai la Paulo se la uso se. O vol fe fa sala e ma fai ana mai pepa u tanga tala pe te tu o la ona le tua.
Ia, la lava ia o lofo le tua, o le tala noi le va o tangata o lo i tonu o le faa o la tanga. Ai ese level, ha? E le ngata soifuanga o le whātua tua, ia misi fol soifuanga le malama le upumoni, ha? Le upule tau e l'apostolo tusi a e pelu, langa o le pepe aia ia o ngā iel susu, o le tangata matua, e o ngā iel mea anu, o le tangata wa o soina, ua i loa le mea e le lei ma le mea le aka, a le pepe, ia tu loa, o le pepe ianga o le wakwa, ia halu lako le pepe. Po ala le mea le tangata le tau sia le pepe, ia o le palu fa le lei mea ainge kia ua lawa le pepe, ia po le swa susu fo e whaungaina le tina, tau tatu malamalama, o ika kukiso ngā, o nala, whantu ama whai e ona malamalama ma yele la ngona le nā, tātou whiwha aloa ai. A whai au e manantu o le aso le nā, o le aso whaleile, o le aso kongai, o le aso sā, e whataua i lou loto, Samoa, whaia ona o le atua nā lofa mai ala maliwa Yesu, o lau te talo ia te oele te whalongo, go for it, alright? A e au na malo mautinoa, e le ngata o le atua le te whaia ala ia Yesu, ai aua te whaasala i fuelesta ngata. Nanga leo o mea teimi nei, e re ngatia, e pese i e a kakukalangoa kurunga ngai, pese i e le leimea uma, e a tatu wone tono semi ngā, ma mea lai whaia e kalesia ngai, so le a ia, talo whaina i o tapua i laso sa, o kangaka o lo kapua i laso o le mangwhi ai. Ia pe whape ngā mai fo i le la awali ia iwa mai so le kalo whaia Yesu. E le ila ngonga e la awali i la maliwa Yesu, e le inga fia whaasala i le mea, ma le mea, o le tāua la le nā, o lo tātou mā lama. Amen. Ina ia, saswani ia tātou. In Jesus' name. A e whaafafonga mai e heavy le tala noi niso temi. Again. E le mawhaina suia. E le mawhaifona o whaato ese i se tangata e to tasi. I le upumoni ma le fe awolo mamoli. Can I say that again? E le mawhainga o whaako ese i se Samoa ko kasi i le fe au o loo a oina. Ai o te tala noi le alofa, tala noa ma le loto e wha maulalo i le mautinoa, tala noa le pūlenga ua fua i mai le tua e tau talangia le upo le li. O le memoni, ia e oa i seo tō luama se au whanau, ia pōngisi foi, ka ke whako ese i moka wha maulalo pe, i se me waka sasi ai, ia po se mea foi e leo fia mea te aiteta te le malama ai, waka ingula so malia le kamaranga. But when it comes to le upumonia le tua Samoa, o le mea lai ka uailo tū lou, ia mautinoa, a e kia rungufuanga, rungufuanga o le tau alanga ino le au mal wha malama ino le upa le tua, ia mautinoa, o oe o le tangata na walawina le tua, ia wa e le ngā tia lava lo e whaafonga Samoa, ia e le ngā tia le tātou polkalame, ke le whaiwhi au Samoa e le i walawinga. Can I say that again? Hear me well and clear. Kumu Samoa i whaiwhi au, po kai fo i le i walawinga. E le mawhainga klei me kako le au auna umai le tua. Ai ese mawhele awa onga. E le ai le pepelo le tua whamolmole. Tau tino Paulo whai mai a. Ma tau te le mawhai o na whaia se mea e le te tau male upumoni. Nā me te tau male upumoni. A lona whamatala ino le whi aulawa nantau talangia Paulo. E whaisi heavy wha mai. E le mawhainga mako whaia se mea we cannot do anything that against the truth. Ia, ua whaila si heavy. A kalangolo leu pole against. O le ngaka o le ke kau waso ai, ai ki koe a, whaasanga kau i ai, a le ke le malamalama. Mana tua mai o Yesu na lafo leu pule na. Either you with me, or you against me. O le whaiti tenga fole na o le teimi e, tala noa i leu pomonia le tua i le talia tangata. Mana tua mai, e le ngata tangata na te le talia. E alunga i lunga siau le talia ina. Na lafo Yesu i o na soo, e le ngā o ngā soo, o le wheau, o le lofa tu noa, o le lava continue. Ia e leo tangata uma foila, me foina e te le whai te tenga i tūlanga ia, ia wau Samoa ia, e ka uloa le tūlanga o le whai wheau, po le kai po le whawhengainga, ia, e pese i o komeki ale whaaloalo le Samoa. Ia o se soi fuanga e maanga ia kil foi, maanga ia foi o soi fuanga le Samoa o le ola whaaloalo, pau alo na whai te tenga malona le manuia, o le Samoa,
o ka kumu le whaaloalo, al kumu fo i o Samoa le uskakai. Ile upu moni le tua. Ia o le ala leo ngā tātou te whaaloalo, ia tātou te leo te tai le upu moni. Ia o na whainga tāfo i lea, Maloa, e ka ua le tala tuspaia, o le whaaloalo. E te tau al whaaloalo i le te tau al whaaloalo, le whamtalanga nā Paulo i a Roma. E te tau. A lona whainga tā, o le whaaloalo aku, a lele usikai o ia Yesu. Ia, miri, miki maria si ngā mea. Lango kaku kakau ka ngaka e tāua e whataua sa mo le whaaloalo, of course, malo lava. Ia pua nasi, kua kui o kawha hea lolu e mga kua ia koe whaasau sa o elu soifua, o le soifua o sa moe tumu le whaaloalo, e ui au e wawai aku e se ale alu ngolingi soifua ngai. Ia ai o sa moe ia o wina le soifua nga whaaloalo. Ia alona whainga tā le whaaloalo sa moe. E whaaloalo i tangata. Ia e leu sika i le tua e olu tangata. Ia via le li ia. Praise the Lord. Folofolo maari, mo oe. O le alofo le tua mo e le so pe fasala ia te o le feso so ni atu initial vaenga o le ka ko ke struck why without knowing o le ka ko ke struck why nga leile tua ia te o le ne fiafi ali mai tia ali mai tia ava pe ke o kakalaku we sa ngoi se vaenga fa pe po ai foi laua sila mai pe ese me ke fi sa ngoi li mai tia. Ia, e leo si tu la fono le nā mea langa e leo kalangoka ue kongo le kalesio, le kalango ia Samoa i o ngā vaenga isi, young and old, le au whaolainga, le au le whaolainga, ma le au o le ke e lungo le pā, ma e o le fatua whana nau, i le whaola tanga so, o le tala no whalaua i te le, o te whawhetai foila i le tua, i lo nā lofa na mai, a lofa mai ai, e kalangoa ku foila, le au na whatau waa le te whafafonga mai ai, e kalangoa kua i o ngā vaenga isi, Yeah, I can adjust to any. So se levo ai te tala noa mai ai. Praise the Lord. E leo se vi ingos tangata. O le lofo le tua weke hika. O foi ke tu lo wape te la vaku pele upu sao. O foi ke challenge fa mole. Pe fa fonga mai i le fa ngai le tua o le ni tangata fa tau wa. E o ia na mai ya lofo mai. E leo so kako le lei. O lona le lei. E ke lona mem kau kia wala i go lofo le pule mai dia. Ai le ngau kako, langa e ofo ia isala e rui esole. E ofo ia isala e rui el menga le chele sole. E o kemis kama kiki o kavika, e la kus kama kiki nga fa kongo long kama, msole selo. E le alo va ngofo yo va ai ma mo el kako ko inga se se lo fia makamaka ma lo fa maulunga male E fa penga fo kemis kama kiki le lo Josefa, fa makala kala ku le fa linga nga va ai. Pau mes kama kiki o Josefa o le wha makala o le mea ngawaa, o le polkala mele tua, se o le avele le fia kama, mai wale kako kama whai miki le ngali, e wha pea ngā fwoi lesi sa monga, e wha fonga mai o kia, i le kelo kaimi, o te alofa ia te o le soa fwoi Yesu. O le alofa o le tua le au nai mal wha maulalo. Praise the Lord, o te whawhetai fwoi le tua. Praise the Lord, praise the Lord. Ia, ngā loko wha maulalo ali. Vi ele ria. E mai la wali so le kako kama whai miki ngale, ia la vai la kako kama whai miki. Nanga i tangata mantua wa whaisi dewa, e tangata ngawala au mai whapenga. I remember, e peise sa mo whafonga, ne fia fina, wa whai wa tausanga, taluna le tatu polkalame. E ke mingo whamtala ina i visions. Lua whamar whana, whalile tua i whalinga te telea. E o mal teimi nei o le lavanga lua ina ma o le fwoi fulfill. Ma tau tia na sa moa. Praise the Lord, praise the Lord. Way back i le, lua whamar wha. Nau wham taratara ina i lesi teimi. Ia e, sa wele leo ngā lesi, yali ngā whi mai ole. Po se miki, pe po avesiang yangi ma, sa rai sau e fia mali e. Ia ailo na leilo se mea. Via leli, ia it's okay, pe anau whaso atu. I can adjust to any level, i le lofa le tua. Wa na o si tangata whata waa, e leo o se tua. A le lofa le tua whamanui e lo loto. Ia, so se koi ngā kalangoa ke kalangoma, i Samoa. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Na o le alofa e tala noa tuai, e ala i le faa ma talaina, ma le awa uina, o le upumoni a le tua. So I'm very aware, ia a ieilangi langona fa pe nāman tangata pese ie, o le fia pe, wa le manuia i loto pe challenge i tulanga fa pe, ia I can understand,
Na no si atu no skamakiki o Kawika mo skamakiki o Josefa. I le wala au a le atua soifua. Ia ai, au na malfa maulalo. Praise the Lord, praise the Lord. E leo li liu. Nga ofu al temi o Paulo ia pi fa pe ngafo ila wali ia Paulo. Kako kamanga le, se o le kele wa mai o palo poko, o walo su e kusi wa e valea. Ia tala no tangata o le tu, o le mana i o le men tupu ile si ka isi tangata li tania. Ia malfafunga Samoa, so ole e tangata fe mai sa latu sa ili mato e fai tau pe kongo masao ia mea e kala ngoa ili tangata o le tua. Samoa, too low. You go read through the Bible, genesio o falinga. Ta te leso na tau tala i se mea. Ai fai o le mea o pai mala fai po wai lava pongi doctors po wai lava po lau fia aposkolo e leo kukongo kuspa ia. Yeah, too low. I don't want to waste my time e kala ngoa ai. Ai fai ki kala ngoa mai meo le kongu i. I would love to. E whasoa. O te tala noa, le nganga e whawhetai ma le loto e whamaulalo i le tua. O te tala tonu fo ia tonu o se tasi fo ina vaenga u whainkai ngā. E ke ua, makamaka le si au loku i le, i ka waso lako whaiwhi au pea. Pea ngai mai e sau e kam whai a kings ma wha maram lama peta ma whai fo i. Ai ese si mea le pese ai. Vi ia le li, wha manuia le tua ia toi. Mtau pe lua whama le lua lima tu se mantaio, Ya, o lapata inga na e ui lava o lo ta uai fo i le unga. O le lalolangi ma me tutupu. Ai whafonga le, o lo titano le kalesia. It's not for you, the body of Christ. O le alofa tu no le tu, o le kalesia e tumu i le alofa. Ai sea, o le alofa le lena matala i le fai tutoa. Mo tātou tangata o esa mo i tā uanu ese whapaupau, whanaunga le tō sā, okay? O le mea le tupu ma e whaitau ma e alu te whaitau. Ia nai ai ia wakusi sosoangi ia. Awe ke maa, awe ke, kau au lo whawhikai le tua ma koe whaasa o ele whi au pēr koe kalangoa e whatutau lea, i ngai kau pau i e vālea e ko limal vālea, limal pupoto, It's not for the body of Christ. O e whafonga whamanmole. Ia ngā fuila e whikaka ika ngai ki ka waso ke le maram lama. Usi leila whafonga, fi le mulele te tala lo loto i le tua. Alright? O le alofa tu noa. O le mea alofa foa i fuaina. O le alofa tu noa. E leise mengo se ai i le valea. Le upa Yesu na wa o yona so na tō maua fua ave fua. Aisha, o le mea alofa foa i fuaina. Mai le tua mo le tangata soifua, alright? O le mea ngai kupui ngā, ia o kau waise mea, ngā wako le mea sosoangi, ia ke oe ie, le o mamla mama awa o se ina le nā mau mana nā tusi. Whai aku ngai ka ngakai e mai au o saule leo leo ka ungu mai le whakua whai awa. Mai aisi aku lole si au wali so le, se manga o mia e whamalmola se mai se si, wa pere mea. Mako la mepa mga mirswa ue koe whaola pea. E whe mai ale karinga kari ai. O koe su e mai. E leo le nā Samoa. O le temi nei o le alofa tu noa. O le ale leo le alofa tu noa. E alofa Yesu ia te oe no matter who you are. Amen. O e malamlama. Lava si mea ngai wha sosoangi aku le kelo kau waso ia o inga kuspa ia le malamlama. O e ke ika wha mole. O ke leo la fua fuale upu leno o la fua muamua. O le tele i o tau waso e fia tau waso. Praise the Lord. Se eise te mi ono o whasoa le winga o le whea aule na, e na talatala tu whala o e tele le nea fiafi. O le alofa tu noa le teimi le nei. E le ise mengo o se ai ue whasoa, me fula na te whafafonga mai ai Samoa. E re kuria se loa ke sau kako ki kapua i whakasi ki lalo le mako whale o nga No. O le avanoa te tala i le atua, le whasoa tua, i whasoa lai le alofa. Mo so se Samoa. So wherever na te tapua i o te talo i le tua, i e tapua i e tusa male upamoni. O na e tapua i sao loto lea, o au no lo te ia na e kalesia, ta i e tusa male upamoni, e tapua i sao loto. Tatou fe talo a ia. Fe wha malo si ai, mankua melinge i piko i lau te talo, o lo wha penafu te talo mantua le au pa ia i so se mea. Amen. O le taua e wha le nganga i le wha le tino Samoa.
Nanga ke whale kingoloa, e le fia mai loa. E ke whale kingoloa, o le ke ele i au kala. O le whale kingoloa, ia ngā, whapesuti. E ranga le urupo ole so le fo ye. Ia nana whapea tu te tu lau, e se foi si urupo. O se urupo e whatau waa, ai matau i le tua. E alofa i le tua le na mo i alofa mai. Wa fili foi. Ia e ola fia i le tua. E ala i le ao ina ole upumoni. I'm so thankful and grateful to the Lord, my dear. Samoa. E ka kele i maua mai le nei tu lau. Ia le nei foi to mai po le nei. Ia pala le upu wha ngai fika foi kai kese Samoa. Le nei ata mai le upu. Kele i maua mai skolisi. Aisea e poto le tu alanga ngā pengo o maua mai skolisi. Longa wingo kia foi mka lai nga kolisi. Ai poto le tua. Me funa te whafonga mai ai. E re kala i ase poko sesi. E o foi a kai ka whawhikai le tua. O lona alofa tu noa. O ia na mo i alofa mai. Amen. Nā lai whafonga funa tangata le ngalu kolisi. Ala alu kolisi masoli. E lea o inga ia me kolisi. Ia ole maanga ia ngaole. Ia na tatala i tama. Na tō mai i tama. Na whamanuia mai i tama. Mo Samoa. E le na o se ka le sia kokasi. E le ngā skangaka soi fuas kokasi. It's for everybody. O ka ingula sua maria o lea. O le whaso. Me puna ngai te whafunga i Samoa. Ia ele, Ia le lo skala ingo se lotu. Ai aola na o wina ma ta upu taitasi ia. Ia na maria le po whenga ke loko ia e su engia kurunga le upu le tau talangia. Le leo si ka ingai whai. Ia o le lofana ia te oi. O ke le fia mai o le lofana ia te oi. Ai sea, o le na mua ia lofa mai. O aidona suafa, o Yesu Keriso. Me nana toa tue whamanatu e Paulo, tu singa, ia Roma ma whapea tu sole, ia Isalaeru, o ngosa ili meo kupu, aisea, lele ua alofangia le ngu ele ka ua se ngu mua. Lele ua pupula makau e le isa ili bombua ile tua, aisea e pule ale tua Samoa, na o wha sofo ile tūlanga o le mei ngole o le akape, le iei lotu ia whai ngole akape, ia, o te le ulopo malam lamba i la tōpele ai le winga le upu akape. Paule me le tala no ai o le akape o le alofa wha le tua, of course. Tikle me ngā, ngai sao. A o le wha matalanga ma lea o wina le upu le nā, Samoa, stay away from that. O le me tala no ai tātou i lalo le alofa tu noa o le alofa tu noa. Nothing else. Amen. Hallelujah. Ngau ia Paulo ia. Pise o kau whainkai, Paulo tau whamatala le mele nā, aisha, o pupula atu matau Paulo woi. E pule ale atua i le alofa iai, e alofa muti vale i le alofa muti vale iai, e pule fo i le atua le tangata e whamaa, o le whesiri Samoa, a e fi oso e ki fi kalangoa le mele le akape le atua, o le alalo manatu, e ke lava kia pea e ki ko anga o mga e whako e se le li e whamai le atua le ai, o ele la vele piko leo lau whamaa. What are you going to say? Mena e waki songa wave ikalo loko a. Waki songa walu karinga makau pio waru mfonga ki ngufo i pe whafonga mai e whaasao sao aku nisi meo loo alu se o le lofo le tua ia Samoa. Fe so soani le soifua o tangata Samoa. Amen. E leo kau pa uma i lalo whaasai kou vi inga po ke leo kou whaasapa o kumu po le apa o fia la. It's nothing at all. Pe ale amana ia Yesu na faa sa tauru ina. Samoa le tunu pele. Nothing else. Yei whafonga mai ngai mea I le soifuanga o le tangata ngalue. Ia. Ia leri. O le soifuanga o le tangata ngalue. E a wawina le upu o le tua whai mai a. O lau e lulu o lau e selseli. Of course, o le upuna le tua. Ai lalo le lofa tu noa. O fesu iai. O manuia o e leke le o ngalue. Ai te whatua tua. Praise the Lord. E iei le soifuanga o le tangata ngalue a wawina e taua. Ma le tangata e tauia oe o le tua. A tala nolo i le lofa tu no le tua. E te lor whea o a fifi mai tu tonu. E fau e whainga kanga malam na mai tangata o lai tala noa e mana e whau popoi mai e me le tala noa ai. O Yesu ia e whau popoi whai malou le lei langa ke ko anga le loku. Langa ke le misi lau fuai. Langa ea mama e whainga ka langa pupula mata o oele na e te manatu whapea. Ha? Te whafafonga le lei aisha o le whaola tanganta pena i lentua
o le whaolotanga e ato atoa na whaia e lea tua mō lea tua lava. Le mulma wele roma ma ia te ia, o lo ia te ia, e koe fo ia ke ia, ngā o ia, o kako ngā le whawhetai ia le, no wonder waiwhi mai a Paulo, Thessalonia, ia mantua isi fo le si whiau tāua le Thessalonia, o le whina ngalo le tua, tāua o lo whawhetai i le tua ia, o le mea lofa foai fuaina. O e whafonga mai sa moa, anga leile tua ia te o le nefi afi, so e sida kong manguia kanga ka. Kanga ka ilenga lua e receive. I lalo le lofa tu noa. Na ilo tangata le tala noa mai whaima ia. O lau e lulu o lau e sechele tala noa soifuanga. O le tino ilo soifuanga nga lua ina. Amen. Lena tau wala ngai paulo ma tue whamana tuatu ma tue tasi i mai si perfeka. Whaima ua ngalo ia ki o koule tau wala nga si perfeka o Isaia. Whaima ia lele. Lele ua maua le ngu ele o se lako ngu. Le ua maua e la wali ia, le tua e le isa ili ai, o le ale mele na, o le alofa foa i fuaina, o le alofa tu noa, ave fua, e ka kau fo inga wha soa fua, e le su e inga ko gupe, fai fe au fai loku, wha mole, se wha mole tonga tale tau na wha tau waita tau, o le toto Yesu, e le se sala, e le se pipelo, awani pol kalame ati ai, se kala ngoi le alofa fai tanga te vai tā, wasi ka komere kau tau mawhai atu. Ia mbolo ngaluenga le tua ia vema wala e whamanu. Ia inai tanga te tō tele. Ia matai tai e tanga te ia Yesu vai lambanga ia. Ia, whamalolosi ia. O le malosi ngā o le kala ngoi so se fai fea ue alofa i le tua. E ke kala ngolo ama pe ua milo le mea e si ima o le kuspaia pe a le fo e le anga le tua ia te oe. Ia o lala lau tala e whai le upule ta ua le tusi le roma e wha Whai kalkusi ngā whamalmole. Si mai a pera ama mai sole, makau kia, langa o le mengo o le ngalue, o le totongi ta unga o le mele na. Ai ese ma le mengo o le alofa tu noa. E lesko kongi ngalvanga. Na foa i fua, receive fua e kako, e kiriva fua foi le mea. E whainga kanga whaafafonga le awari ia e Mas ko ngo Paulo, ia por kala mele tu e moa mele tino e ngalu. Of course, ai ke malama lo il fal tanga e ka kale kau. Ia o ai ka ko la ka ko manga nga o ko kongi ka ko le nga mai fua. O e la ngona taita, for nga ka. O le lo fo le tu ia te oi. Na tasida mbawol tu spa ia e tama faye. E mi taile mele te mana o fai. A wa e kifa e sei male lofa to Noah. Freely given by the Lord for his glory, for you and to you. Amen. Ya malo lang sa. No ko ubi ka ko. Malo amolo temi favong o inga samo. Viele Ake fusia sia pele ke lo kami fak sole My dear, ya. Pa me faf kai leli. Oli pe oi leli. I'm ready to go at any moment. Fai ale, lo fo le tua. O lo fo ngai nei lo fa tau mo Samoa. Ina ia tu fe so so ni fa pupula ma tau Samoa. O le malama nisi o le fia malama. Ia ele ngata fo longa luenga fa ia ina satani. Fo meltala tus pa ia o lo ngalue fe mai o le atua o le lalo langi nei sole. Mai ele manga o e pupula maka o e o lo tau waso. O i la tau o e le wha tua. The reason e la inga whaingo fienka waso. So sani le tua ia te o le nefi afi. Praise the Lord, praise the Lord. O le soifuanga le te iai. O le lofa tu noa. O la lava e wha kamo e pol kalame le tua. Tu sia le po le tua. O lo nga lue wha lilo nga luenga a le whainga malo satani. O le ekalesia. And it's the mystery. Me fo inga ia le inga whaale malama. E o ai ka ngaka i kongal kuspa ia. E whaale malama il fe au o lo tau alanga ina mwhanga ina ele tua Paulo aisia o le tino keriso. And it's a mystery. Me fo inga a wha makalal ko e fio whaalua mai Yesu wha kwa kupu le ungo le fitu tausanga. Ia e whai mai si ale ngā sau. Angal kamalea. Ia. E pule le tua o le mea lilo nā oni o le polkalame le tua lilo. Ai alaina lilo ona o leo lo i tu tonu ia te oe. Christ. Nei tu tonu ia te oe. Yesu Keriso o le me lilo.
le soifua le tangata ua surrender, le tangata wa ua salamo ma whaatuatua ia Iesu Keriso. Ka reveal ka kou, le kemi koe apia mai ai, o fea, ina ua te sau ilo na sau whaalua, towards the end, o le fitu tausanga, o pupua ngā ia la whakamoe. A le alofa tunua le tātou tiolai, whawhetai le tua peo na tā ua, ia woma, la ka pungi la kusi. Lele yo fai ka umfia pai la fa so le mtau posulua ya le faina te fo lau ye le so fo pe aulia. Praise the Lord. Ole lo fo le tu e lona awa wina maluna so swani e tanto e tau sa mo le tunu pele. Mfune ta welo o te vave o solo figa fai ai. E te tala lo loto ile tu ma te tala la fa fo lo loto mo la fa fo. Mirali. E fune te whafafonga ia, te tala tua tātou pol kalame, so se vaenga o le tuspa ia te fia mana o mia le so swani. Ole awa noa ili tangata e fia mana o mia, le fe so swani. Ia e le a fia ila wali fo ia sa i di mose ia wanga, sa fo ia sue whapenga. E le a whaina, pea na e whafonga lau tau tinonga, tu lou sa moa. Whatau waa te tangata, tātou tangata whatau waa. Tatu te vai tau mawhai. Au le lofo le tua tu se malana walau. Le upamonia le tua. Ia tu lau Samoa. E fiu Samoa e su e ngasi kako. Via leli. Ma ngai lau po Yesu lau whai wani ngefiafi. Ako lau wali ngā mesori. Oi ngā ngā le pulele ngako ngai whamalo. Lo ai mai sapaki. Ia vako Yesu. Ok. Ok nei kari aku. Se kari mai lau kou. Al papkisonga yoangi. Mai fea. Ya fasanga kule wori mai sol ya aka ko fa yaku nge e le se papkisonga mai lungalo nga winga ka ai ka ko isala elu langa le ka ofisala elu mala ko fa lo longia le papkisonga le so yong e fa ka fasanga vum kama le la kali fa yaku ya Yesu ka ko kele ilo Hallelujah ya fa yatu loma fa yaku fa leo ko lako fa lo kusi le leo nga Yesu matou te leiloa. Ia o la talin tali Yesu. Ia ma loa fa kai mol kali. Ia e kukusa le ia la ka ko kali le valenga. O te leilo foi. Le wingol tala so se kanga kai vala au mai se sela nga vala au mai ai to lower you will get nothing. Ele se me ka we maua. Ai se o lo so fu le tua o meia ka ko ke fai o le tala noa tu foi. O le tala no ilumo ole ma lama. Ai so se Samoa e vala au mai wo fia foi e lo fa so ma vala au mai ma fa manuina vala au ku foi le fale foi ale vinga ile tua e lo se vi ingos tanga tele stala ingos lo tu lo stala ingos tanga cha ai ole moli mau ma fa mtala ino tu spa ia e fa tau ile mena tupu i lunga ole sataru wana o Yesu la tali Yesu Keriso na fa sataru ina ele ole Yesu ko fa popo foi masisi me nga o ku e kale si fa se fa molo ole fa ola tanga ua ato toa ta pena i lunga ole sataru tu mau olo foto mai ngo tato uma fa ya tu molo taimi fa vanoina. Thank you so much. Na mio sosani valu tasitolu fa oli mai va e por olu fitu ono fa falu o tasi fa fa manuia le tua Samoa le atu nu pele le loto na fais te talo nefia filo matu o tua fa te le lava. Thank you fa fitele ne fu ya fiafi alfa fitai ya tama le aunoa fa fitai ina ngate me uma te uma fa fitai siri tama o lau fa o la tanga anto to woman fa to lungo sa tau la savalia le lua fitau sanga fa fitai lo manatu mai fa fitai la upolo ola o lo ngalue le foi fu e fa vavau a matu fa fitai foi lo nganga pa i o le fesoswan sili wa e foi o leo lo afio tu tonu o lau whanau o wha mau whailunga ina iau tangata mo lau afio. Ta maa whawhetai tele. I mea uma, au le nei fo iaso, au le nei afiafi. Whawhetai mana mauti noa, e leo fo i fua lau upu lo mātou watua. Lo fina ngalo alofa e whatau nuu, ai leo le loto le tangata. Si ti atu sio mātou watu nuu pele o Samoa le te talo. Le whainga malo i ona teitai, si ti atu yo aolo fa fa mana mole.
Tangata nuu tama a inga le tino woni e masani siti atu yo aolofa. Lau whaola tanga tapina ina ele la upu moni tama. Manula wa tu wa nolo wa lofa tu noa. Siti atu yo aolofa tama i so se me o yai, so se Samoa ai so se tangata soi fua foi. Ele ila ngona ina lo wa lofa tu noa. Fa mole mole ngalu atu ngalu ifo ngalu ane lo wa ngang pa ia. Fa mole mole tama. Manula wa tu wa nolo wa lofa tu noa. Mantua la ingol fatu tua lau tele i so se ngangana i so se lanu. We o salamo ma fatu tua tu la wa fiu ele fanga lo ina lo nu o Israelu te talo. Lo ia ia perfetanga lo ia ia valo anga i lo lava taimi. Fatau nu e tu sai ma lo lava fina ngalo lofa ai lo le loto o le tangata tama. Si ti atu le auso, le Main Street tama. Si ti atu le tio. E o lo ngalu lu e tama. Ne ngata foi le au no lo tiu ne fiafi ma le ainga. Si ti atu yo au lofa fa mo le tama. Isi foi por kalame muli ma ne fiafi tama nga tia le fatau wa au au. Si ti atu yo au lofa le se tali wana o Yesu Keriso na fasa taroina. Ne tali o le nei o langa. O maola fatau wa ma le fanau. E sina matango fio le ola i lalo lo wa lofa tu no le ngata i le o langa nei. A o le ola tali. Tu mawi ate o ele vi inga nei maso uma. Whawhitai tele tama. Ala ilu wala pelo Yesu le whawhitai. Amen and amen. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Sipong Mario tēnā nai o e tuai whamai tuai ni tātou porklame e manu malo o moni pēnei nei pasta titi salpea marpatua ia tāni ia maria porpo ia tu lungoala titi marpatua foi ma tātou porklame le nā i le basfola sa mo mua pe a tātou auriatu le anga le lei mai o lo tātou tua. Ole, te vele tole mai, tasi mara minuto o te ale tu la spuru leo tape mai pasta so alo tangaloa, pasta e tu wati, au sanga mo le tātou toi porklame le neipo, tau longo atu si mai lau pa ponga Samoa. Te longo longo atu te alama Lene tala lele Le tala winga i le paola A wina mai le tua
Ya, soi fua manuia sa moa le tu pele ne fiafi. Na tu lava le ne fiafi ya fai ele fai fua le tu ne fiafi mata mo fie. Se fiafi taua. Ya mfai fo ona tato mafuta ne fiafi. Na tu fo isa ve fo ne ya so na fai mafa manuianga. Ene ngata fo isa tato fale tapua i tato te tapua i le tua. Ya ngata fo ilea yo o upu fola le tua. Ia lato o ona ia e fai mafa manuianga i to soifua mo jo tato wola ia wala val tato sa valinga ile fai ngofie ia ni foi tau sanga lo tato yai ia ile soafa malu tato ri fa lo Yesu ma to te fata lo fatu ai ia nei por kalami ole tau longo le upo le tu fata lo fam fa fele yatu ile malo jo tato atu no usa moa e ngata o ona tutofia le atua mo lato faltua ia so se fata fai taulanga lo fa pea ona la ngoi na ile tala le lei ia male upu le atua ia fai mafa manuianga io lo to soifua mo so mato wola fata lo fo i sa mo uma lava fia lava se vai ngon le la langi lo ma ua mai nei por kalami fata lo fatu fa fele yatu le suafo Yesu fatalo fo ina tato matua e le mo se ava no le yaso e lu fale tapua e falo longo le upo le tua ia mfai ona mo ne ava no tato te falo longo fata se le upo le tua ne fiafi fatalo fo fa fle yatu ne tato matua ne fiafi le sua fo Yesu talo fa la sunga le tato ia lo tu le foi ia wala vale tau tua ina se tato tu nu ia wala vale se fa amalo si au fa le nganga ia molo soifua ma so mato wola ia la vale li ne fiafi ia ile so fo Yesu le li ola ne li manu malo ia fa ta lofa fa fe yatu so tato tu nu pele sa moa ile fiafi ia la festa totalo amai tu na tu le sunga ile fa au ia so alo ia tangaloa ia tu pulilo se ia wala vale upu fa malo sia le tu mo tato ne fiafi la tato talo fa taita mai ne fiafi ono ne ava noa mo lava se ava noa man nei lao taua tau moli ai lau fe au la upu le ola na ia fai lava ma fe soani au se pai sililo na taua i fina ngalo maloto se o mato atu nu o sa moa atu no foi inisio nei po fai ona fa longo mai o a fe fo i fa fita u ai al malanga maliu male oti o mo le fa no noanga ave ia ne fiafi la upu le tua ia fai ma baila au ngai lato soifua ia ta foi le mato fa longo ia fe soani a te mato wala va fa fita o li ma fa ngatalo mato savalia fa manuia so mato atu no sa moa mo ne va no e fa fonga i la upu fola ni ne fiafi ia ilo wanga le ma fa yang fa ula ona wala mai la upu mo mato le nei po ia mau lunga pe so vi inga me uma mato te faia tu mau te olivi inga mato tangata ia fa amonianga le tu ne fiafi after telo ne ya la leo tu mau te olivi inga lo sua fa Yesu amene ya ole to se Joane o no mata pe valu ole fai pe ful ma lua ya ole amo wai se fa malo simo itato ile ne fiafi o te faita wina fa pea ona fetala ia tu leo Yesu ia te ilantou. Ua whape atu. Wa unei o le malama o le lalolangi. O le muli mai a te au, e le savali o ia i le pōliuli. Ai e ia te ia le malama o le ola. Mai le whaperatania, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Ia whamanuia mai le atua, e ala ia na fionga pa ia e pe o na tātou whaalongolongo ma whaita wina i le neia fiafi. Ia awa fo i le whe autau longo le fionga le atua. O le whaamalosi, ia po o se whaamanatu fo ia o se tau longo, ia o le finangalo o le atua mo o e sa moa le atu no pele, a mai se fo i o e o mawhai o na maua le avanoa, e whaalongolongo ai le nei pol kalame e maise o le nei ala leo. O se whaamalo se whaapea o le malama e soloi e sea ai le pongisa. O le malama e soloi e sea pe ave e sea ai le pongisa.
the light that breaks our darkness. Ia ile tali tonunga o upu ia na saunoa pe na feta lai a Yesu. Na ia whaapea atuai. Ia ile au wharasaio ma le au tusi upu e maiso i lātou sa iai i lea fo i vai taimi. Ia ma lea fo i vaenga o le soifuanga o tangata iutaia. Na ia feta lai ai ma saunoa Yesu e whaapea o au o le malama o le lalolangi. Au whaitau i le tusi lea Ioane o lo wha matala ai ala i tusinga le apostol. O lo ia wha i loa ai. E leo se taimi toa file mu. E leo se taimi file mu lea na saunoa ai Yesu i lea wha upunga. E tusa ai ma awhionga pa ia lea tua. O le vai taimi lea sa iai fete inga i totonu o le malu o tau mawhai Yesu e a o watu i tangata le winga o le finangalo o le atua. Ia, ai mai se foi o le sootanga o ia ma le atua. E pe o na awina mai ai o ia i le lalolangi. E le ngata foi le, o le vai taimi le o le festival le i te tonu o iutaia. Le ta ua o le tausaminga o fale apitanga. Sa fesilingia i e tangata pe sa le ta lia i e tangata le maua Yesu o ia lava o le alo o le atua. Awa o le moli mau lea au tū o tusinga a Ioane. O le tau mawhaile o Ioane e moli atu le whiau mawhailo atu le finangalo o le atua e le ngata o le au kerisiano. Ai mai se foi so se tasi na mawhaio na o iai ia le malosi o awa onga ale tuspa ia e ala i tusinga le au whai evangalia. Le tau mawhaia Ioane wha matala i tangata o Yesu e le ngata o ia o le alo o le atua. A o ia foi o le atua. O i lea na mafua ai o na fetalai pe sa noa Yesu ma ia whape atu. O au nei o le malama o le lalolangi. O le muli mai a te au. E le savali o ia i le pou liuti. Ai e ia te ia le malama o le ola. O au o le malama o le lalolangi. O lea ua wha manino Yesu ma wha iloa Yesu. Ma ia tu ina atu i tangata e maisa o le au wharasaio ma le au tusi upu o ea o ao i le tū la whono i te tonu o le malu. O ia lava o le malama moni. O ia lava o le malama mai le atua. Na fio mai le lalolangi na ia wha malama ina le lalolangi pongisa. Awa o le fina ngalo leo le atua ina uanga sala o le tangata. O lo o tala noa la le vaenga le i le vai tau lea. O le tau saminga lea o fale apitanga. E pei o tō maanga ia aiutaia. Ai maise o i la tau o e taua o le nuu o le atua. Po Israelu i le vai teimi. Tā lātou wha manatuina ma lātou wha ailoa ai ma tausia ai a vaenga o tau saminga. Aiutaia e wha manatu pe i le tausanga ma le tausanga. I te tonu lau iutaia. Whai mai e iai tu ngala mepa te tele a o i le taimi o tausaminga ia. O na tutu lea whai mai e susulu atu lona malama ma sulu ngia ma malama ai le ai o Yerusalema. O se wha manatu le wha manatu ai tangata. Le taimi a o iai Israelu i le vau. Whai mai na awina mai e le atua le afi wha ni utu i le pō. O le malama sa taita ina ai le nuu o le atua. A o iai le savalinga o le wha se fulu tausanga i te tono o le toafa. E wha manatu pe i le tausanga. E wha manatu pe i le tausanga e tusa matu maanga nuu wha i utaia. Ai whai mai ina ua iai e su i le malu i le taimi o le tausaminga lea. Mai na whate ia le au wharasaio ma le au tusi upu mai ea o au le tū la whono. Ai mai se fwoi o i la tau ina iai. Ina ua tū lai e su mai e whape atu. O au nei o le malama o le lalolangi. Whai mai o se muli mai a te au. E le savali o ia i le pō liuli. Ai e ia te ia le malama o le ola. O le ua wha i loa e Yesu. A tu ngala mepa e wha manatu ai le mea na whaia i ova le atua mo Israelu i le vau.
e iai le taimi e umai ua na o se mea e whaata mai ai di tangata ma wha manatua ia Israelu le lofa tau muli muli o le atua. E ina ua fio mai Yesu i le lalolangi ma ia wha i lo atu i le lalolangi. O ia lava o le malama lama o le lalolangi. O le vaenga mua mua o te mana o e feso soani ma wha i loa ai. O lea ua wha i loa Yesu ma toi wha manatu i Yesu. E le ngata o ia o Yesu, o ia o le malama lama, o ia o le alo o le atua, a o ia foi o le atua. Mailo Yesu o au o le malama lama. I am the light. Na ia toi wha manatu ai ia Israelu, na ia toi wha manatu ai foi le au Kerisiano, e meise o le au Farisaio ma le au tusi upu mai a o le tu la fono. Ina ua fetalaile atua ia Mose, o le tala masani o te whaafafonga ma o si la fia foi e ma malu o le to telo o e tali tonu ma fai tau i le fionga le atua. Fai mai le atua ia Mose o te awina oe ia Farao i kupito ina ia lavea i ma ia la lavea ina lo unu. Fai mai le o Mose i le atua a fai o te alu i kupito a fesili mai Farao a fesili mai Israelu o ai oe o ai le atua. Mai le atua ia Mose i e whai loa i ai o au o le atua o le ola o lo ola ai. I am that I am. O ina toi wha manatua i Yesu. O ia lava o le atua, e le ngata o ia o le atua, a o ia o le malama lama o le lalolangi. E le ngata o le malama lama sa wha malama lama ina ai Israelu. Ai ina ua sau Yesu i le lalolangi. Fai mai Yesu o au o le malama lama. E le na o Israelu ai o au o le malama lama o le lalolangi uma. O le winga le o le fina ngalo o le atua. Fai mai leo Yesu, I am the light of the world. E le ngata o le malama lama sa wha malama lama ina Israelu. Au avea o le malama lama e wha malama lama ina ai le lalolangi. Anga sala o lo tato iai. La vaenga lo na tolu fa mai Yesu, whoever follows me. O se muli muli mai a te au. Te lo le winga le o le fina ngalo o le atua. Na fio mai a Yesu i le lalolangi. Ina ia wha malama lama ina oe, ma ia wha malama lama ina au i le fina ngalo a lofa o le atua. O le fina ngalo o le atua, o se wha tua ia te ia. Ma muli muli mai a te au. O le winga leo le fina ngalo o le atua fa mai o ai, o se muli muli mai a te au. E ia te ia le malama lama o le ola. Fa mai leo le vaenga lo na fa mai, you will never walk in darkness. Lo na winga e le sa vali o ia i le pouliuli. Te lo sa moa so se tangata ia i le malama lama o Keriso. E le sa vali o ia i le pouliuli. Ai sea, le anga o le atua, o Yesu o ia lava o le malama lama moni. Na te wha malama lama ina i tātou. O le a lava le loloto o le anga sala. O le a lava le loloto o whainga tāma whaafi tāuli o le lalolangi o lo tātou iai. Ai a o ina sulungia i tātou le malama lama o Keriso. O ina tātou te maua i le mapusanga. O le winga leo le whiau i Ioane o lo tau mawhai e wha ai loa. Matala i atu i le au Kerisiano ai maise o e whātua tua. O Yesu Keriso, o ia lava o le alo o le atua. E le ngata o ia o le alo o le atua. A o ia fo'i o le malama lama moni. Na te wha malama lama ina le lalolangi. Ai maise e so se tasi e talitonu ma whātua tua ia te ia. O le winga leo le manatu o Ioane e pei o na wha ai loa. Ai whai mai o se e muli muli matalia le malama lama, e le savali o ia i le pongi sa, e le savali o ia i le pouliuli. Awa o le ata na o le lalolangi ananga sala, o lo e soifua ma o wola ai. Ai tātou te whaafetai i le atua i lona finangalo alofa, na ia awena ma ia Yesu, e le ngata o ia o le alo o le atua, a o ia fo'i o le malama lama mo le lalolangi. O le tau longo lea, o le fe au fo i lea, o le upu o le atua. O lo o faa i loa mai a te tātou, ma le vaenga muli muli. Mai Yesu, e le ngata o ia o le malama lama,
a o ia fo'i o le malama lama o le ola. I seisi whaupunga e le ngata o ia o le malama lama, o ia fo'i o le ola. Ne ana whetala Iesu, i le Ioanes fulma le whawhai upe ono, whai mai o au nei o le ala, upu moni ma le ola, e le alua tu lava se tasi li tama, pe a leu i mai antia. O le malama lama le ola, o le ola e wha malama lama ina i tātou, pe a whai tātou te maua le ali o Iesu Keriso. E a vea ma lii ma wha a ola i o tātou wolanga. Te lo vaenga i e lua e tusa ma le manatu o Ioane. O le malama lama ma le ola. E le ma whai o na tātou tu ese ina mea i e lua. E tusa ma le finangalo o le atua. Le anga o Iesu e le ngata o ia o le malama lama. O ia fo'i o le ola. He's not only the light, but he's also the life. He is the giver of life. E le ngata o ia o le malama lama, o ia fo'i o le ola. Sa moa le atu nu pele, ma e o mawhai o na maua mai le wha malosi o le neia fiafi. O le au lea ma le tau longo, a le upu o le atua, i le neipo, o le malama lama, e soloi e sea ai le pongisa. O lo e soifua mo tātou wola i se lalo langi ua tumu i whainga tā ma whita auli. Le pongi sā, o le tupu o le a mio leanga, ma leanga sala ua whaate teleina i le nei vai tau o lo tātou iai. Langa whai mai upo le fionga le tua, e tupu tele le malama lama, e tupu fo'i le a mio leanga. Ai o le whaafetai lea, a le upu o le atua, ma le finangalo o le atua. O lo o moli atu pea i le aso ma le aso. E au na totofia le atua, ma e o lo lantou maua le avanoa e wha malosi ai i le upu o le atua. O le anganga fo i leo le nei Paul Kalame, o le tau longo, ma wha manatu pea i ate o e Samoa. O Iesu, o ia o le malama lama o le lalolang. E le ngata o ia o le malama lama o le lalolang, o ia fo i o le ola. E pe o le fe au o le nei po, o le malama lama e so loi e sea ai le pongisa. Te lo o le wha malosi lea, e le mawhai o na tātou aveseina, ba o le upu moni fo i lea, e tusa ma le fionga le atua, o le muli ya Yesu, e ave ese ina ai le pongisa. Pe mawhai o na wha lea o ngā ina ai ngā luenga le pongisa, pe a suluia i tātou i le malama lama o Keriso. E le ngata fo i lea, o le whai mai o ane, o Yesu, o ia whaatau uina leo, o perfetanga sa perfeta, ia i le au perfeta. E pe o le tusia Isaia, i lona mata upe fasun ma le iwa, whai upe ono, o lo ta ua ai le vala o wino o Israelu, e avea ma malama lama o le lalolang, e avea ma wha manuianga i le lalolang, peitai. Tele taimi sa wha le tonu wai Israelu. Israel failed according to God's covenant and promise. Ai ke longa sa ungia le atua le si fea ngai ngā whai mai o le fea ngai ngai sili atu. E ala ia Keriso Yesu, na ia fio mai ai le lalolangi, ma ia whaatau noo le finangalo le atua, ma le folafolanga le atua ia Israelu. Ina ia avea i la tou ma malama lama o le lalolangi. E ina ua fio mai Yesu, e le ngata ua ia whaatau nuina le vala uina o Israelu, e avea ma malama lama i le lalolangi. Ai ua ia tu ina mai fo i le ola, e le ngata o Israelu, e whape nā fo i tātou o ta ngata o nu ese, ma so se tasi e whaatua tua ia te ia, ai sea, langa o ia o le malama lama moni, e le ngata o ia o le alo o le atua, a o ia fo i o le malama lama ma le ola. O le malama lama lea whai mai e pe o le upu wha malosi le nei po, e soloi e sea, ma ave e se ina ai le pongisa. Ke lo le si vaenga tā ua o le manatu o Ioane, ina ua sau noa Yesu o ia o le malama lama o le lalolangi. Na ia wha ai loa ai, ia hao a onga se matali tonunga se o tangata, ma ina ia wha ai loa le whaatua tua moni, ma le finangalo moni o le atua, ina ia maua e tangata uma, le malama lama moni e ala ia Keriso Yesu. E le ngata ia maua e tangata uma le malama lama moni e ala ia Keriso Yesu.
a ia maua fo ia i lātou le ola. E le ngata o le ola i le tino nei, a o le ola i le whātua tua i le alo o le atua, ma le wha moe moe le ola i wha vavau. Ia loa le wha manatu lea, o le wha malosi lea, a wā a tātou maua le malama lama leo ke riso. O na wha lea o ngā ina lea, o ngā luwenga le pōli uli. O na wha lea o ngā ina lea, o ngā luwenga le li o le lalolangi. O lo o tau mua whai e wha se i tātou i le aso ma le aso. Ai a tātou wha tanga le malama lama o ke riso. E sulungi ai i tātou. O a lava wha fita uli, o a lava wha ingatā. Te loa e mawhai e le mana o le malama lama o ke riso. O na wha malama lama ina i tātou. E nā te au mai a fo i ta iala e le ngata mo le taimi le nei, a o le sāwa linga i le rumana. O le winga leo le fina ngalo Yesu, mai o se muli muli mai a tea, e le savali o ia i le pōli uli. E lo le fina ngalo o le atua. E le ngata ina ia tātou maua le whaolatanga e ala ia ke riso Yesu, a ia tātou sāwa vali pēa mai ia. Aisea, le anga o ia o le malamalama moni, o ia o le ola, e le ngata i wha malamalama ina ai i tātou i aso nei, ai maise o le wha uawina. O le si wha enga tā ua i le manato yoani, a tātou maua le malamalama leo ke riso, nā te au maia le poto i a te tātou, e tātou te fili ai le ola, tātou te fili ai e whai le fina ngalo o le atua, tātou te fili ai e whai le ami o tonu o le atua, pe a whai e ia te tātou le malama o ke riso. Ma lesi vaenga o lo tā ua yoan, o le upu moni lea, e ma whai o na wha malama nai, le lalo langi ma se si o manga fe numi ai, o lo e so i fua ma lo uola ai. Tātou whaatanga le malama leo ke riso. Na ia so sulu mai lea malama. Na ia wha malama ina ai tātou. Ai maise o le sāwa linga o le o langa o lo tātou iai. O le malama leo ke riso. A o na sulungi ai o e Samoa, ma sulungi ai au. Le tangata talitonu ma le tangata whaatotua. Mai o na tea ese ai leo le fefe. Pe aso sulu mai le malama o ke riso. Ke lo e kupu le fefe pe a e savali le pongisa. E tupu le fefe pe a e savali le pauliuli. Ai ke loa e ke a ese le fefe. Pe a tātou sava vali le malama o ke riso. Ai sea, langa o ia o le malama o ia fo'i o le ola. Lea ua fetalai e sui le nei pou e ala ila na upu. O au nei o le malama o le lalolangi. O se muli mai a te au. E le savali o ia i le pauliuli. Ai e ia te ia le malama o le ola. Ke lo le si vaenga tā ua o te wha manatu ia te oio le upu o le atua. E susulu mai le malama leo ke riso. I lou wala awina, ai maise o lou wala awina. Ia mala tātou wola wha o ngā ina. Ai sea, nanga o le malama le mana o mia e oe, e mana o mia e au. Ai sea, pe ona whetala Yesu i le mata i o lima, o tau o le malama o le lalolangi. Ke lo e atangia le malama leo ke riso i lo soifua ma lo uola. Pe a tātou sava vali e tusa ma le fina ngalo o le atua. Pe a tātou whaia le fina ngalo o le atua. Whamai Yesu, e loa e kangaka uma o tau ngā ruenga le leima mea o ngā vi i ai leo lo utama. Ke lo le aka ngā o le sulu ngia o i tātou le malama o ke riso Samoa. E mawhai ai o ngā ho aku le malama lina. E so se tangata o mana o mia le fisosoani. E le ngata i to tonu o tātou a inga, o to tonu o whale whai ngā ruenga, o to tonu o le community o lo tātou iai, ai maise o le si o manga whale e ka le sia. O lo e soifua ma tātou ngālu lue ai, e tusa ma lo tātou wala awina, i le fina ngalo o le atua. O le wha malosi i le afiafili nei, wha tanga le malama o ke riso. E susulu atu i se mea o lo e iai. Po le alava se mawhatianga o le a se mai, o alava i pua ngā mani whainga tā o lo e hui ai le nei vai tau.
Whaatanga le malamalama o Keriso. A wā e le ngata o ia o le malamalama moni. A o ia fo i o le ola. O le wha manatu lea ma le wha malosi Samoa, ma le taulongo longo o le upu o le atua i le neipo. O ia lava o le malamalama. E soloi e sea ma ave e seina ai le pongisa. Ia wha manuia te le atua, Samoa i lau wha afonga anga le neipo. Ia yailo na anga le lei, ia yai fo ilo na nganga, na te taitaina, ia ma wha malamalama ina i tātou. I le sāwalinga o lo e soifua ma o wola i whamanuia le atua i le nei fiafi, le a tātou te talo. Whaaftai tele, le atua lo mātou tamai le nei fiafi. I le awanoa, hua mātou whaalongolongo ai lo finangalo, e ala i lau upu. O laulawa fionga o le upu le o le ola i e whatuatua. E peona e whetalai, i le nei fiafi o e lava o le malamalama o le lalolang. Le malamalama lea le li ie mātou te manao mia. I aso uma a o mātou iai le nei lalolangi whaingata. Mātou te talo le li ie le nei po. Ia ngalue atu le mana o loa nganga pa ia. So se tasi o mawhai o na whaafofonga i le nei polo kalame maise o lau upu i le nei fiafi. O le ase mai, o le ase mawhatianga, o a fo ine whainga tāle li ie, o le sāwalinga o le nei o lang. Ngā lue atu le mana o loa nganga pa ia. So suru atu le mana o loa malama lama Keriso Yesu. A wā o oe o le malama lama o le lalulang. O e fo i o le ola. Whaamanu iesi o mātou o tonu o Samoa. Mai lava i o na tai, se ia pā ia o na tangata lau tele e maise o lona si o manga. Ia iai lo wanga le lei. O ai fo se tasi e leo mautula na filifilinga i le nei e fiafi. E soa ni atu le mana o lo wanga pa ia e ala i lau upu. Ma whaamanuia. Whaamanuia lau au na ia taito o lo o wheangai ma le nei pol kalame maise o le nei ala leo le li ia. Ia ia au whaamanuia fo i le li ia le nei le tio. Whaamanuia i mātou uma ono o Yesu. Amene, amene, ma amen. Amen. Tua
Mamalu e paia e sili e su. Si whakamania, aleluia, worship team mai o tau. Whamai atu ai le tātou porklame tau longolong atu. Ne lava porklame o loo te pena ina e pasta so alo tangaloa. Pasta e te wali tau sanga. Ia, o le pao mai whanei po ia pasta. Moi mausa pira usu. Ia tari tōru a tō mai whulea wai i le mai a sapo pe a tātou au dia le alofa maranga lei o le atua. Mori le whamalo pasta so alo. E po ia pasta te wasi malo le fola. Pena ingo nei por klame tau longo no ato le upo le ola. Tātou fia tania. Sulu i o tātou vai. O le malama lama i o tātou wana. Sanga mi iai pea le atua. Manuia le po i atu i lungo ala. Pui na li. So i fua tau nui mauta malawa. Maua mano longa pi le mu le anga leo na matai. Au lia le aso atai au po i vi inga i le atua. Lua sipu pāmi rute o na tāle o le tula sipu tasi. Tau lunga e pos tau tua le au na whātau waa. Patara batu ia tai tu Ave e Sarah, Joyce Sabili, Ave po ia pasta o kuso Yosua, ngā te lea o wharatua ia Papua tau sanga, whātai, mua e lama, mano lama, maputa mai, e manisi po e ke ua misi a kurisua wha, le uso ia Kyle Mika, whātai mo le whaanga uso, lo whātu mo si o tō ai ngai papakula, mua e lama, ai fo i maisi, ia lea rwa umakore lisi, ia a misi loa, ia se mōru kupe lewa yaso. Ia, sa mōre tunu pele lea se pai asa ma se mau, tau pai lama ia ato atoa, le tau tua, opu e whare ngā taipale, poto tau tai se le nātu iama, la lava se mewa ngā se, la po i se tala o so po utu le ngana taito o te pato ese ale tunu. Whamangalo mo le au auna pātau waa. Mo onga pa alupe o na umate le loto, ia pusia pe tātou whiara whani, whingalo leo lo tātou atua. Ale nei po mo le atu le nganga o le pāptai mo le pāmalo, le ator tātou atunu au kilani manu tūtua oi, o atunu e mau, whialama o maputa mai ai, mole atu whamalo ma whaapatai mo whaamnianga, whaapatai lo tō anga le lei, i whaamnianga o lo whaanga, ia mese o lo tō talia ina o lo whātau vai mauta malawa, tōnu o lo sā patpanga nuenga, whaamnuia le atua. Manuia mano longa o le nei pōi le alofa o le lii, mano lofi le mui lo ranga le lei, mole atu lo tō soifua, tātou wola le aso atai au, pōringa pe tātou i lo nā lofa, lo nā ngare nei, mnuia ngā ruenga amata rwa yaso, mnuia i tu asina sina, au penga ruenga tutofi o na ialom whanau, manuia lo tau fo i atu i a o onga wha mnuia le atua. Mnuia lama le nei poa lofa te le atu, taito taloto le au auna soipua ma ia manuia.